au te o folofa fatalofa tu suafa manu malo Yesu Keriso le lia mo tatu faolo nei vaenga o le fiafi amatalia to sauniga ia fai o tatu Tamā le fionga il sao ia fionga ya Tuiavii Tagaloa Soolefai Tautiaga fatalofa tu i paia maulunga o le nei potputonga i ne fiafi ia o paia angin tele pau sisili o le atua sisiliese ia eu tu sa taulangi matama taulangi o paia faltala lei ia paia o sa mo na poto eu tu sa mafainga ai nga lua mai nga fia ai mai se foi lo mato no pele o tiavea eu tu sa mafainga fatalo fatu ile sua fo tato di faola ma lo folau ile ala fa fatai le atua ile no viinga ia o le afe le atua le ala ia o te malanga le atua le o tau mai sa tatu Tamā le mota nei ia matalia o to sauniga ia e tau le nga fa lalo to la tuai te funga la au fi tau mo mai ia wa lava le fa mata o fiina ia o la matalia o sauniga o tatu Tamā ma le fa lo tele o maia tātou tāpua i lo tātou atua. O lau alofa e sili ona le lei lea i le ola. I au tau vi atu i le lii a wai le lei o ia a wai whawavau lava lo na alofa. I vi atu i au tau i le atua o atua a wai whawavau lava lo na alofa. Vi atu au tau i le lii o lii a wai whawavau lava lo na alofa. O le whaia wa venga te tele na o ia lava. A wā e whawavau lava lo na alofa. O le na whaira langi i le poto. A wā e whawavau lava lo na alofa. O le na wafola lo langi i lungo vai. A wā e whawavau lava lo na alofa. O maia tātou tāpua i lo tātou atua. Amen.
Mātou Tamā, mātou te le ma whaia lava o na whaia o se mea e tasi, pe au noa ma oel o mātou atua. Le ma whaia o na mātou whātupu se loto tele, mai le loto vai vai. Whātupu se loto fia fia, mai le loto whānoa noa. Whātupu le mata ata ata, mai mata whāvau vau, pe au noa ma oel o mātou atua. Mātou te talo le atua, whāmole mole. Au ina maia loa nganga o le nganga oli oli male fia fia. Na te papati soina le tāpua inga nei, whaia ma le loto tele, whaia ma le whamaoni. Vi ia oelo mātua tua, io oile whavavau. Amene. Tātou vi atu ile atua, ile vi inga ua saunia e lau whaipese. Tala mai le langi lo mamalu lo mātou utua. Whaalia ele nei tu la, le mamana o au whiau mau ngā luenga. Mori mau fo i o mātou loto mo mātou tangata. Mātou te avatu le taulanga o le whamanu ma le whanetanga. O wau oe o le atua,
O le tupu o tupu, ma le ali o li. O le Tamā o le whawawau, o le ali foi oe o le file mu. Ua whapopo ni aso ua, a ua le tu ua aso whalau. A wāolo mātou wola e tala mea whasolo. A mata mai lea tupulanga ma lea tupulanga. E whai mai ma whai atu. Le nei a fiafi, o le loto whaafitai e le nei a inga, o le nuu, o le kalesia, o uso, o tua whaafine, o whanau. Wau mawhai o na whatau nuina le whamoe moe, sa lupe, i le soifua ma le ola o lo mātou Tamā. O le sili anga o le ainga. Sa whaamatua i tumu, a wā fuafuanga ma lava singa. Ao se moli, sa whai ma te paanga o le nei ainga. Mātou te whamoe moe ai a wāle lumanai ma le manuia mo atai au. Whaftai te lelo mātou utua. Wai ui ao se fuafuanga mani lava singa. A mātou mawhau foi i fuafuanga i le. Mo mori mai i nātu nuu i to tonu o le nei nuu. Na mātou langona leo le loto whamaualana. O awa noa ma awala. Sa whamoe moe atu i atu oe i a taumanuia mai whanua. O le nei afiafi wa mātou iai le amata lia o polkalame. E whamanuina ai lo ma malu ma lo sirisiri esi. A wae leo so mātou poto e leo so mātou marosi. Pei tai o lo mana ma lo alofa tū le noa. Ua mawhai ai o na whātaunu ina a mātou fuafuanga ma polkalame. Whāwhitai lau teite inga. A wālo mātou wauto waa mai, te ia mātou pā ia mai le nei a ai. Neri ie mātou te taritonu. E tele lava whāwhita auli ma whaingatā o le ala. Pei tai o lau teite inga. Mātou te whamanuina ai oelo mātou Tamā. Whāwhitai fuafuanga ai. A wāwa nao ni whamoe moe lava. Sātu watu i ate oe. O lea wa mātou wheiloa. Wa mātou whemoli mawai. I lo alofa ma lo wangare lei. A wā le whamoe moe wa mātou iai le nei afiafi. Mātou te whāwhitai le soifua ngalue o lau au auna. O se tasi foi sa whai masili anga o nisi foi o matanga luenga i lea tafa o le kalesia. Ai maise o le tāpena ino o lau e kalesia o wāse manuia mo atai au. Ia whāwhitai tele lo mātou Tamā. Mātou te taritonu lava o lau alofa lea ma mea alofa na e tuina iai. A wāle atina ino lau au na ngāruenga. Whāwhitai fo i le soifo ofo a wātu tonu o le ainga. Ne tāpena ino o uso matua whāwhine o whānau. Ao se manuia mo atai au. Ua mātou wāwa ai ma mōri mau. Ia fo i ale vi inga i ate oelo mātou utua. Whāwhitai le soifo ola. Na ofo ina a wāle tāpena ino o le metanga ruenga i Tuiavii. Le ola sa tāpena ina ai le whamoe moe. Ia mātou te taritonu lava o e lava e ou mea umawa sa mātou whaia. Mātou te whaafo i ai le vi inga i ate oe. Whaaftai i loa lofa tu noa. E ala i le musu ngā loa nganga pa ia i ate i mātou. E afua ai mele lei ma le whātau nuina o whamoe moe. Mai se foi i ai o tai o lau kalesia i whonutanga i le nawa yasu. Vi ia oelo mātou tua i meu mawhai o na whātau nu. Aua whionga pa ia mātou te whaitawina. Te whailawa lea ma tai ala i lo mātou wola.
Au se au tāua e whawhangu ia I mātou. E o ma whaatonu ai I mātou. Nei lo no mātou savawari e tusa māla o lo whinangaru. Whaftai fo I le taulanga tongi ola na saunia Iesu ke visu. O le afuanga lea o lo mātou dai I le neia fiafi. Mātou te toe o whaatu le soifua ma le ola. Sa osi taulanga mo lo whinangaru. Ina ia whaipea mo uvi inga whi au mangaru e nga sa mātou ngaru wea. Mātou whaato ese lea di ie. Wai le onge lava ni se sei o mātou tangata. Mātou te tatalo wha mole mole. Wha mā ngalo mai I mātou. Se le atoa, se tū se anga e le tau tamani I lau silafanga. O e lava na e maliu mo I mātou. E mā ngalo ai a mātou hongsala. Lau au nei ne fi au o le atoa. I le soifua ngālu rue ma le ola puna nou I le atina ino o lau fi au. Ia wha mā ngalo o e lo mātou utu. Mātou te tatalo le li e. Alofa maia I le neia fiafi. Mātou ia I le amata lia o toe sauninga o lau au auna. O fuafuanga le tangata, mātou te le mawhai o na whātau nuina. Pe au noa ma le mawhataino I mātou e le mana o loa ngangpaia. Wha mole mole ia e alofa, wha mamalu le sauninga ua mātou a mata nei. Ia to ia I mātou uma I le mana o loa ngangpaia. Mātou te whai ai se tāpo inga e vi ia I oelo mātou tua. Ai aua lava o mātou tangata. Whamanuia le neia fiafi. Mātua o lau e kālesia. Ai mai se foi o le ofisa, malo lātou sao tā ua I le neia fiafi. A wāto e sauninga o lau au aunga. Ia, whamanuia lo mātou tamā. Anga le lei foi I le tausi matanga luenga, ma le matanga luenga I Tuiavii. Ia e whamanuia fo ia lātou whi au mga luenga. A wā le puno no wai e ati na e le nei tafo o lau e kālesia. Ia anga le lei fo ia te lie matili ma le matanga luenga I o neanga. Soifua ma le puna vai sa au nai lau au auna. Ia iau whamanuia anga lo mātou kutu. Mātou te talo mō fuafuanga o te toe sauninga o lau au auna. Neli ie mātou te lalafo atu I a te oe. Wha mole mole se ia e alofa ma whātau nuina lo mātou tamā. Fuafuanga ma lava singa a inga na lua. A wāto e sauninga o lau au auna. Ua na o oe lava e mawhai ai o na manuia mātou polkalame unga. Ina ia vi ia lava lo mana e leo I mātou. Ia whamanuia I mātou uma ua moli mawina le nei whamoe moe. Ai mai se foi o le nei ai, o e o mawhai o na mātou lango whātasi e mori mawina to e sauninga o lau au auna. Ia I ailo wanga le lei lo mātou tamā. A mātou whaitaua ua fionga, wha malama mai ia I mātou. La foi se fe au, wha malosi au I lo mātou wola e alai to e taimi o lau au auna. Ia alu ma le mana lau fi au fola. O e foi o le a mōli mau I le soifua o lau au auna. Ia mana lau na whinangalo lo mātou tamā. Ina ia mawhai o na maua se fi au tā ua mo I mātou. Ia, lo mātou te talo lea lo mātou tua. Whātasi ai ma le te talo lilo le tangata lava ia, mātou te whai whātasi le nei fiafi. Ai mātou te fia te talo le te talo na e awa uina. Lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo. Ia whaia lo whinangalo I le lalo langi e peo na whaia rele. E foi mai ate I mātou, le aso nei a mātou me ai e tau maras. Peo I mātou foi no mātou whamangalo nā ki e uanga lea mai ate. Au foi te teite ina I mātou te whaasos. A ia e lada ia I mātou mai lea.
Wayo le maru malman. Ato marmi ingai whaoda. Amen. Tātou Tuiavii atu I le viinga ua sauniga e le ofisa. Whaleula.
ia le sunga ia siaki haini. Pai tau ino le afionga pa ia le tua mo i tātou le nei afiafi. Tusi mai le whenga inga tuai. Whai la unga lona mta upo se furma le lua. O te whai tau ino mai le whai upo e lima. Se ia whangata le whai upo e fitu. O afionga lo tātou o li. E whiwhewe ai fo i lātou i mea maua no lunga. Ma mātua atu ai i lātou i le ala. Pe afunga mai le se kati, ma fai le se ma mea ma mafa. Ma ua le i lava, se mea e toi. A wā a alu le tangata i lona fale e whawawau. E wheo ai fōi ma tangitu i le ala. A o le i whamaluina le mai a riu. Po tae le ipu au, po wanguti le kate i le vaipuna. Po ngausia le mea tāwili le vaieli. Ma toi fo i atu le lefuefu. Ile ele pei ona iai o ia. Ma toi fo i atu le anganga i le atua. O le na fo ina mai ai. Tusi mai le whenga inga fo. Ioane lona mta upo se furu ma le wha. O te whaitawina mai le whai upo muamua. Se ia wha ngata le whai upo e tolu. A wale atua tu vale o tau lotu. A ia o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fo i antea. Tele mene no foai le maota o lo Tamā. Ana le ai, po o fai atu i ante outou. O te alu masauni se mene no foai outou. A fai foi o te alu masauni se mene no foai outou. O te toi sau, o te talia foi outou fantasi maa. Ina ia iai outou le mea o iaia. Taro lava i le nganga o le tua. Whamanino ma whamana malama winga loto lana fionga o tātou whaitawina le nei afiafi. Tu mau pea i ante i alo na vi inga. Nei si o ili whawawau lapa. Amen. Sila le tātou Paul Kalame. Ia amahe ale. Pese lea ia ona. Sa ni mai leo tātou moli mau mo lea fiafi. Ui. Ya. O leo le a matalia mo le mau al tātou ainga. Me le talo to tātou ainga. Ia, o le te tala le avanoe mo le mau. I le teimi whātulanga ina e tasi le minute i lau mo le mau. Tō tele tātou ia fia mo le mau. Ia ae mo le mau, le mea moni, ma le mea tonu, ma le mea sao. Sa fia finga o le tātou to manei. Ia whāpupua tātou mo le mau. Ia e umi fwoi whamoe moe le fiafi. O le talo le nganga e. Tumu le whaalalo, ia malenganga maulalo, ia il pa ia o tātou wainga, wō me masani, ia o le avanoa lea tātou te mōli mawai, me lea, ia, o tala le avanoa, ia mua tātou mōli mau ma whaalo tele. Lea avanoa le Mike lea i le pulala i titi lea, ia mō le whaongaina e tātou wainga ma whaalalo, whaamal mole. Tai mo le amanoa. Ia ele tofia o tangata e sawa. Tauna i ese Tamā ni aina e sawa. Whawhidoa i las. Ai tu mai a wanoa whamai. O ai nāra matua. Mane a whionga i. I pleste siro la uso.
Malasiko na tuwa. Paumao ko, paatanga, nawuluan ng maupol. Nung ulay, episi, yay pagpini, paatalo faatu la wasyongan. Resteno le kalisia. Ang wasyongan panglalo le. Pakino e foi le wasyongan. L'estensilo le uso per fare alle carestia. Fatalo fai nando la papia le tuo ma putam fatasi ileas le lotu fai alma o le afiona tu fatalo fa foi ye o te ko e masira ya tu mai a muamua salura vamata no fia ni aso ya papia foi no me kaite ase moni mau puan o tangata ila fiona ya Tuiavii o Tuiavii atu i whaapunga whaafai mōwhine e uso mā Tamā e matua Tamā o Tuiavii ai la e titira o Tamā o te tau mu mai nei tia vea i asora o te lewa ai tangata e ngoi atu i aso e whai so e whai a ngoi na whai ngoa ai o mātua wa marama i musika o nena te roa o le orama a toa o Tuiavii musika sa oa i musika ma ora ma whai e a e na whanau o te tau mua te musika i tau sama te sire hiwa a whitu skumatas o tau samana me nā tua mawhero ai mare le afioma tuki. A tami hoina, ua lewa nā Tuiavii, a te tamu a tuki a promatua le takatiti. O le iei o le tino te ngāte i toa, te ukona, ona māno o hina, roa i sori fona o hina. O le lai whai toa mai meitai. Le ui mane, te leo le temi tu mai le atua i Tuiavii. E tausi e lai, ma ai e whanau a uso na tu whātini, whanau a uso na mātua, pāpu nāo, rona nāo. Wa lewa na whia mai Tuiavii ma ti ngāo tino i mahi mōa atu. A te whakatai hori atu, wana ngā aura na o Pupuna ne umi wala o mai nga leo te aroa tirala ai whaafitai tele lava mo le ne fiafi so i fua mai a manuia. Ya, angai mai tātou ai ngau.
Tuiavii Soolefai Tautiaga o whanau ia ko kama whia nei ma Tamā ma kua Soolefai tiko whakakai o le uru ka moloko o sa whasoro mai ma ko whakiki e ko whiku kama ko whakeni ko sumatasi o kua la whakakai nau i kuma mamare kua wala nau i kuma mamare ta au mai whako ta au sa koke kuma koke moko i te vea tau kua tau kuswa o Soolefai mai mra au i sus whakau ko e sau whenela i unga aroi kusina i kau sa mai kasi le au te iwa te rau i skulu Nang mereka kalau berlihat ada apa saya berlihat tahu ini nak pulang malu pokoknya itu mah orang saya kasih bobo mulai apa itu bobo benar benar mulai pernah lagi saya umat pengas besar apa itu bapak pokoknya bapak itu dia pasang berbaik Oh, Tuiavii o Soolefai e mua tau suma. Tau suma mua anu hepa. Lea kino kupai fiu. E iei sina. Lea nena hoki sina. Ia matua, e ne saure ni ngā ia. Mamina, lau maliu. Ko e usure ate. Ia e wane. Lea mo kumai ka lau nate. Usunga ngā lua Tuiavii pāni. Kalau ada mana bisa makan, kalau buka ya, ada yang buka lah. Kalau pun mana apa ya, kalau seusul, materi bisa. Iyo, aku yang dia akan main sosialnya, ada kan, kita boleh ya, soal dua, bukan kerja, soal mana saya, apa, yang kita mesti makan kerana soal apa yang kita makan, dia kalau orang itu. Orang kalau mau ada, aman buat pergi ya. Saya kata tak mau kaya. Ya, aku pasal sini, mau surai kita apa bawa. Macam apa kau? Ya, apa pergi itu kopi dia dulu. Awak nak mahu. Ya, aku suruh tu mahu. Ia terlalu orang itu aku nak pergi mana? Dia apa ya? Ya, mahu dia ya. Tuiavii, kau. Aku Tuiavii, emang kau ya. Ada mungkin kita berbicara. Porque é uma coisa bem. Nós somos os terceiros. Assim não como, não fala mãe. A na tua família, ele. Vai mas com sabe. Eu vou dizer. Para na tua. Agora dia setembro do sangue, a coisa quanto como marido. Não como é para o marido. Até mais. Lá eu fico tipo para a Pasti pada bawa orang lain berhenti. Mereka tahu. Pak Malu aku tak boleh lihat. Tak boleh tahu ya. Tidak. Tidak bisa. Soalnya dia masih berfungsi tak. Tak kait. Tak kait. Yang apa pun itu sistem. Ya berfungsi terus. Dia ada yang kupak umum mereka. Kawan pun. Ya. Pemir presiden berpresiden, pemir tak, pemir apa kalau semua ya ya, jangan lupa banyak soalnya, ya malu pemir lah, tak kita, pemir. God is good. All the time. God is good. And all the time. Malo lava. Kai mulnge avangua. Ola ngo kokianga.
Wa ole akali o se uli popo ai, kokianga, se wala, o ngalua. O la o whaila o moli mau ilingilisi. Mole whangau. E ilisila o ingoa lelo ai au, o Cyril. O kalangola o ki ngā. Sunny, Oscar, Jennifer, why did I get Cyril? Why did I get Cyril? I said, for my, o le ngua la uso, lo kuangangi. And that was, I was really happy to hear that. I was really happy to hear that I was named after such a great man. So Chris was saying, you know, a couple of things about his dad and the name Cyril. And so I looked it up. I Googled it. And when I Googled it, it said, Master, it said Lord for. And I even felt even more proud about that name. And so I looked at the kind of person that your father was. He's a good leader, humble man, very peaceful, kept the family together, made sure that everything stayed calm. And I hope that that transfers to us, the next generation, and myself. Hopefully I can carry that name as well, and be a leader, and be masterful, and be all those good things as, you can call me Lord if you want, but I think I'll leave that with Uncle. Kafkai mole avangoa, wila ka ko aso. Ya ngai mo tatu wainga. O le no foi tatu. O le fa sa vali tatu po kala mo le fiafi ma fa lo. Australia po New Zealand o te alua e asi se o anko ma fai matala ao o fo ina malanga atu I vaenga lei nei I Samoa ya o te alu a piki ma au mai e wheloa I le toi ina fai am e se male mawhana o le mafutanga ma sia o male Tamā lea te le au a onga ta ua o apuapua inga malona alofa e whaali mai ati au matala noa mai ati au e winga I lona a inga o le pese masani na mapi pese ai ma le toina lea o le pese sfulu wha o Yesu le suafa lea sili ese o lana ia lava lea whaafetai lea tua taimi uma o te alu ai e mana o lava e usu le pese lea
o lona loto o tutonu o le matou ainga. E whawhetai lava ia i le atua, i le tele o ana lupe whaalele o loo au ngā mo le ngaluenga le atua. Tala ia matatala noa ai aso o te alo e asi. I'm gonna miss my uncle, miss going to see him. O te alo atu lo whaapea mai. Se o awhine o te fia tau mawhalawa i se ia. O te whai atu iai. Ia o le ale ia te fia ai, whai mai. Whaatau mai se tā snapper. Ai awale whaasua ina. Ai whalai whaalelei mai. Ia o le mea ai lava lea tā pena. Pe au walu e asi le toi ina. O ke topa le tausanga na te atu nei. Sa whai ai le reunion na le matou ainga i New Zealand. Ainga sa Tuiavii anga ese. O matou umanei e ola mai i le ainga lea, i le toi ina leo Tuiavii anga ese. Sa ofisili ia i le toi ina. Po le ase theme. Le ase theme o le matou reunion. O lana tala. Ia fusia le ainga i le alofa. Ia fusia le ainga i le alofa. Let our family be united in love. O le loto alea o le toeina. O le alofa ia. E anga malu, he's a very humble man. E le taitai lava mato whaalongo o ote le toeina ia i matou. E tautala mai fo'i whai mai sana tala. E ese ma le maalie. O le au maia. O lana tala noa mai a te mātou nei, au mātou o whanau o na uso mauna tua whawhine. So, sharing with this man, it was a privilege and honor. And today, my cousins, the whanau o le toeina, Sina, Chris, Louise, Leah, John, and our late Miller, I just want to say, I am so happy that you guys have continued, looked after your father till his last breath. Forever grateful i le tautau singa i le tau Tamā. Whaafetai le atua fuainga le maalosia i a te oto. A wātou tiu te whai i le tau singa leo le tau Tamā. Ia o la utala lea, momoli atu ai foi o olo whaanga i si o Tamā peleina, i o le amisia lava o i tātou mawtanga, o le amisia foi oi taimi o te alu atu ai e asi oi, ia lale ai foi ni tātala i toi whai matātali ie, ia le suafa manu mālo Iesu Keriso, whaftai lava molo uawa noa. La talo fatu tata inga nene a fiafi i o lo suafa o Samuelu o lo tinaru mga whailanga mo limau matile o lana Tamā o whangafua po Samuelu o lewa whango e whaia ia whamele aku o lea whailo ua mo limau le whapalangi. Greetings to everyone. I was just going to have a quick speech about Uncle Tuiavii, or Tagaloa, as I know him. Growing up, was probably the first time I met him was 10 years old. And he's probably the first uncle that married a Palangi. And I'm going, wow, first uncle to marry a Palangi, he must be rich. He had his glasses, combed over here. He liked to cross his legs. First Samoan I've seen him cross his legs like that. Not many Samoans. But the things I remember about Tagaloa was he was humble. Even at the age of 10, he would speak to us. And he would talk about rugby. He would talk about how we're doing in school. But he was humble. That humble that he could talk to the kids as well. So the things I remember is our family konga'is every Sunday. We would meet at my grandfather's house in Grey Lynn. And then, he was always visiting my grandpa. So that's what I've always
always remember about him. And it's good because we got to know the kids, Louise and Chris. You know, we go with Uncle Duffy. He'll take us to the ice cream shop, me, Kianga, and Duffy will ride to the shops. But those are the memories that we had. So if it wasn't for him coming to visit my grandfather, we wouldn't know the kids. So I'm grateful, and thank you, Tuiavii Tagaloa. Thank you for your love and just the memories you created for each of our families. So God bless. Kia ora. Pakalofalahi atu malo lelei ni hauma konnichiwa talofa lava. Ia. Le ava mal fa'aloalo te fa'atalofa atu ai le afionga le peristene. Me tutisi le ngata i leo le peristene silo le auso. O te fa'atalofa atu fo i le sunga le taitai malau au va'a. Fai fi au malo lo manu malo. Tau sunga i fa'awhiangainga mawhaletua. Le ngata i leo le paia ma le mamalu o Samoa o tātou potopoto i le nei afiafi. Ia, ai o te wala au atu i so tuangane lea. O au, o lau tuangane lea o to whinga. Sau e tū mai i se i whaita mo li mau. O mama atua, o le au tu si ane lilo, mai a Felice. O le mati na, o le ti avea ma o yo i lava. Ia e mate le i tutupu ane i nei. O wala ona o tūlai. O nei te le lava se moli mau ma se whaafetai. Si o Tamā le wata oto atu i luma nei. A feiva se lau walu sifuru ma le lua na malanga ai o mama atua i New Zealand. Ono se whaipoiponga fo e se tasio. To fine fo i po le uso. O ina. Na amata ai o na o si osi le mafutanga le nei. A o soi fua mai ia whangafua. Se iuli popo ai, tō reka, tangata umana. Ma awai al matina. O na mātou o atu lea i New Zealand. Oi, o tau sanga fole na yele pili fo i lea New Zealand. O tangata umana o atu mai fea i luma atu lea. Afe valu, iwa salau valu sumalua. O lea ano fo mau. I ona whaamanuhia ina i lea o si o Tamā. O le toe ina lale nei. O ia lea sa na whaanofo mau uma, ma whaia uma pepa o nai o mama atua. Whaapea fo i maleari i le tū mai o tua. Lato uma nei. E le iai se vaenga o se ofisa o te le i o iai o no si toia ina. O pepa e whaatumu, o ahalava me whai, o me wha, awane i nofo, awane i le nofo mau seisi. O na sifi atu leo le mātou tina u whaamanu ia ina pepa o le mātou Tamā. A feiva se lau valus fuma leono. O ina lena a matai le mafutanga nei. A o umatua. Ma le toia ina nei. Ma le autio na tari i lea. E ti ngā le fia momoe le matou a inga. Pe tā le fia le po o la lava e tala noa lava. O se Tamā e se le fia e tala noa. E fia e whaalongolongo i tala leanga nuu o a lava tala. I ailonga o saom isi mea le kalango al mako kama. Alaina le iyo a maata. O se Tamā fia, e ese fia mata ata. E le whaailonga ina se tangata pe o te alatu po se tamaititi po se tangata matua. Sau lava say hello mai with a big smile. O le anganga whaafitai ono le alofa. Ese le alofa le neito e ina ia mātou. Mao o mātua, mātou umalava. O le mea whale nā, e pipi e iao mātou loto i le tū lea. E mo i lava o mātou i le si tūlangi. Ai pe au le tūlangi le na whaatonu nai mātou e mātou mātua. Mātou te pipi i ai. E alofa, o se tangata e alofa i a mātou, e le mwhai fo e na ngalo. Whaape nā fo tuangane lea. So stai me alu atu ai. E alu lava e asisto e ina lea. Ia, talo sia ia lo mātou a inga i ti avea ia pa u se toa, toe tū mai se toa. Ia lolofa to ina matutua, ia tau lolofa pe ia mātou le laiti. Ia ai ole maa pese la. Ia, malo uwawa lava whaafitai, whaamanuia lea tua inisi vaenga o toi.
Ia, lau sungari te teo sauniga. Pai lau whainga ruenga, Tuiavii. Whatara whatu whai lau whianga i presidente. Mare tina ole auso. Tamā te teo le kāresia. Le konferensi o lewa maea. Ia o tatou mahu te whai neim, pai lau whainga ruenga. Pai whiaun whalatua. Ia me se whai si matou nuu whapipere leo tia wea. Whio Tuiavii mane. Mane tauso. Ia, pai leo sori mane malu whare ulu. Ma roso i fua. A ro foi le polau. Tatou taunu mai nei vaenga o le aso ma amtanga o te sauniga o Tamā. Atua o mai matou tawale i o talfa. Ia sa fia mana o tuli atu fal maliu tatou mai fatasi i o lea. Ia waftai o i ele ali o mpaiona. Ma ua ma futai nei sauniga whaptua tau te moni mauina le whamawai atu i Tamā i atu i ri. O lo ingoa tau ili tau ale toa se kuini Solomona au elua ma te mai le nuule e tangata ura vale o le pā e hoi e ima tangata o le tau le intua o yo me whaia ea o le luafes furufa ta whatolu na luatul te ina o te whainga ruenga i lo ofisa le o whamsilong tulo wale en lea na whamalama e whatolo nā luatu Tamā ia Tuiavii im tau anaua. O te sau whain mataila, tau alto. O le whatolo whaina whatoa o ioi atua istoina. O nā, o mātou, e te punga mai le loo matua o le ainga nei, sa Tuiavii, o le loo matua tina ia katenari whapure ai. Tuiavii, o le tinana o lo Tamā. Ia, o lo Tamā o le ave pasi whaia le maile. Mo le whawhaingo fie tātou nui tia wea. Ma te mai lai le teimi nasa so tatu istoina. Wa tupu e tau le alofa le Tamā ina ua whaatolu nā latu. Ai sa ono te le masani le ainga. O te le lanalo Tamā ma ona usa masani na mai i le ainga o le tina. Ia, ai peu whaamalosia. E winga foi o nei Tamā. Mea o atua i le ofisa i whinaunga mtau po ainga i pui mono na tiu te whaasa o le ainga. Ia no whatulole wa leita mai male aso. E whaisa o whai luafes fulwha ma te mai rei le pō, o pongisa. O lai te re, o lai whai le reunion na le ainga mato ainga sa Tuiavii. Ia mato reunion na i loa peise ainga whai lewa lewa na mawhatu futai lea pō. Ia mwhanga solo i pō kalame. Ia o le Tamā ia Tuiavii. Tele winga le lei o le Tamā ia Tuiavii. O te fia i fo. Fie ero lo tono ua. Pai on mafuta foi le Tamā. O stangata e whangatana au sia i stangata o na winga. Tau sa fia mo na winga fide mu. Ma ne toa mali o tele o teimi. E vesi a tatou ainga sa moe meio. Ma fina mo masani mam tau. O te ilotasi lea me alofa le atua il Tamā ia Tuiavii. O stangata me whai on to fide mu se mea. On fai on whanga solo i luma se mea. E whai on ave ese tangata foi lea e fina wā ia e tau sisia ia i lona manatu. Ia lona mawhau. E tau e na pūlea i lona fina ngalo ma whanga solo leiki ia le whanga solo ngau ainga. E whialo whani ei le ainga e whio ai fwoi tangata i le ainga. Ia le tamane ia tu e vi ila ule mātau wai. Te mi umau te malolo ai ngā reuma o artu New Zealand. Ne den whai no wale se meu te le i o i le tamai atu e vi. Se me fia ta o se me fia fo ia ia e pe vai mai ata tele for langa ma bea sa mana o non lot sa fai mai te ma o mole riro to finga sa mana o sto ina ya so ma to malanga i tonga e fai lor ma to ainga i tonga i le ya to lo la so te inga nga fo ainga tu pu mali so fa tu ya vi ma malu na si fia ia wo fia foi lo saule e fai le matai ma o va vai atu ia ele tio foi a me tu vi o tu lo ia le ngana e ona o le ngafa ia o tu vi fa na mai de tu punta fai fa sal masina o le me fia na wai o no wola i foi de pa no wola i foi fa tanga tau tau foi la ona a inga foi sa o wola mai e pe fa pena le so fa le fa tero fa mala o lu e ola fa pena a o sa nei le po na o mori mau o te fa tai o mai
ia inga. O la o isa o ami o whatamari. Ona o winga whatamari. Winga o le fo ia inga. Ia le fo fitu hao mai. Ei maliu no whanau lafi se lau. Ono wha. Ai maliu le tina ia. Le ona le ainga nei mātou te tupu mai ai. Kātana pule hai. I lafi se lau ono ono. Ia fitu alua tau sanga o te riva ai le lom tua. Pawa men whai mai mātou ainga no na maliu lom tua. No ratu le tutolo ai runga ore. O la walo lom tua. Teimi nao tu alua tau sanga. O mea umanan whaamtala mai lo mafo whau. Nā lai unu whaamalosia. Whaatasi mau winga tau sa fia o Tamā sa tau sia la inga. Whaamalosia ilo sau e whaini matai leo te matai nil tau alatoa. Aure mea tāua. Ia o te wa ai peo le mato ainga tau le anga i mai i Tuiavii. O fia la tau le mea sa soi fue whai le pā. Ai o fia o iei se tangata le mato ainga i sau e matai so soani le ainga. Ia msalo pena o le Tamā man malola vai a whaunga maltina ia wau. Te masai no mafuta mai i stato ainga Tuiavii. Ia o le mea tāua. Ia eo aisi tina le presidente o le auso. Peo te whaara lawe isi te mi e tau mai matou whaola. Pea whaia leawa mana ia matou so tenga malmatai ei. O le mea tāua lea o le au auna tau tua o la lava le mea mwhaina whaatino. Ai o le anganga fia whaataina o le mau o le awa noa. E au auna ina tau tua i le ainga. Ia e mai se ia o mawai atu mātua o mai nei vai teimi. Ia o le whaisoi fual Tamā ia Tuiavii. Ia no saule o mana ia mātou maftang te lea whaulawi. Ia e mātou so tai ama nuti mea. Mawhanawhanal maftanga i le ainga. Ai paua leo le mea e te iloa na misi. Ona o Tamā le ainga e nofo mau i New Zealand. Mai mau pena whapeo le sa nofo i Samoa. Wal tele leo whawhitau i ainga. O le iei o sa o ainga i whasinumanga i whasino i ei tiute ma whasinonga o tiute whamtai sa. Wai e le au noa tātou mu whawhitau. Au le tūla i mai ma vai atu Tamā le ainga. Ia e fo ia ai se whawhitau i o le me tonu tupu. Ia ai e whatupu ai tangata i o la tau ma whau. Ia e le whamata whaurua ina se whantalanga. Ai o le anganga o tula i atu. E mōri mau ma whawhitai Tamā. Ona o le awa nona re. Ma whaiona o mai tia vea le mātou ainga. Ia mai se fo. Iwo fia o sao o le te mō mahutai il presidente o le Kāresia. Te tai o le lotu. Tamā ia whaulawa. Ia peo se mōri mauna e i uwinga. Tau safia i uwinga fide mū ma uwinga maulalo ni Tamā. Ia te loe whaimi whara o tātou mai e tau wha le mau a whafo i le tau o le ato tāwale. Ia e whaftai e Tamā. Ia ona o le tau singo le ainga. Ia e mai se fōilon tūlai mai e tamu whailawa e whaile mea silisiri. Ia e peo tamisia i e sto ino Tuiavii ino ua mai ua maliu. Ui o lea. Pule lava le atua. Pe tātou te ola, pe oti. Ia tangata o le ri tātou. Lesi nā mea i Tamā lea. O se tangata e malosi te leno na soifuanga i le meo le tūwha le nganga. Te usi whaife au. E loto i le Kāresia ma ngā ruenga le ri. Ia peo se mori mau pupure au lesi mele to i tangalo ia. O ifo i ai lo usau i le temi lea. No i loa ai. O le loma tual mato a inga e onga le tau loto. Hoi lea fue le umbo e le lea. Whanga le povi e le la vea. O i nā. E loa i lea tamai te lo la inga ne. Wa tamai ya. Wa aso nā pe a fua iai. Pe tau pepelo me whai e tangata. Fui le e whana wha le la vea le povi. Ona e manu o whanga whao. E maulai tau ati a e le mo le ati na e manu. Ia a ole mele le unga le o le umwe le le. E lo unga tau mai le intanga tole ai ngai naso. Sa tau fasino sino fe au e fai la tau sa le ainga. Ia ai o le mori maule fa tai le sunga te tai sauniga. Manu e tele ne fiafi ma tatou maftanga, aftai. No, no mori mau, ia fa so mai tatou. Good afternoon, everyone.
My name is Jada, and I'm one of Granddad's 15 grandchildren and Leah's eldest daughter. Sorry I won't be speaking in Samoan today, as Uncle said, Granddad married a Palangi woman. And I'm speaking on behalf of all Granddad's grandchildren to honour the life of our Granddad, one of the strongest, most humble men we've ever known. Granddad meant so much to all of us, and one thing we all wanted to do was grant his final wish of bringing him home to rest. To all of us, he wasn't just a grandfather, he was our example for everything. He was the kind of man who made everything happen, who never complained, never gave up, and never made anything feel impossible or too hard. One thing Granddad always said to us was, when the seeds are sour, the fruits will grow sweet. And this was his saying of always working hard and always improving. We made many memories throughout Granddad's long life, and we'll forever keep these close to our hearts. He was very proud of all of us, and his main things were always education, sports, and being respectful and humble. It'll be hard for all of us, as we won't be able to visit Granddad whenever we want, but I'm so proud of us for giving you your last wish to bring you home, and we all know he's smiling very hard right now. But on behalf of all of our family, we would like to thank you all for everything you have done to make this special for our King, and we hope he rests in peace, and we all love you so much. But until we meet again, Granddad, thank you everyone. Tula ilava maleava mal falual e tawai o kafelo yatu le sungal president le kalisi mutis fiole fiongal presidency le auso malu mal paia wa fiel ne fiafi la fenga wenga le tua ia fa pel tato potonga o a ole nei o popoai wasuilo ngoya ab a o le lona fa o le ulu matua ale auso o Tamā Soolefai Tautiaga le swafa o a nei le lona fa Yohane Sami o le uso matua le toa le iaia le wa le nei o fia tula ia langa na maola fatasi male tuanga nene iti avetai o le ono tausanga sa tia taa alu fia iti avetai le mea na o te nofoa au fa pea pe uma la fa vale alo nofoa le e iai winga mana yo te ina nei o Soolefai ia o la tu fa mon mole la va utilita o lon soaf Soolefai Tuiavii Sama to wola fatasi sa I le funga fa le lua itai te vetai a o matou e lalo le ai ia e fai a e vanga e te le taimi a o la umulima e fa popu ona o vela fo il fala o te mulima atu le swafo le tua malo o le nei tangata te le lope ita o se tangata anga malu the most humble person I've ever met. I tangata lea. E le taitai e whalongo se leo. E tali fo I mea uma le ata. O le mea na e whainga tāno nofo o sau whapea I le mwhaino o sau I lunga. Au lea waino o sau. I ai al musunga. E tatawa na whailo ata. O le whamaa onu. Iana ngā luenga whai. Na mato malanga I New Zealand ma feilo ai sa fe so swani lo uso le wa o maliu tongu ya le Yohana malan fan now ya Paulo tangata ti aviana na ali alifu so swani fa ngo pepa me o malava ina ia no fo maulo uso ya ai o te mon mau atu te le nga luenga le nei tangata na fai mo tangata
e fesoasoani e toʻaga ia e fai mea e faafiafia ai e alofa o le alofa le lofa i pole mea na le autua ia le tatou konferenisi ua uma atuneu e sili lava le alofa i lo le ola o tagata nei i le itele nia na mea na maua a o lona alofa na faamanuiaina ia le atua ma lona faamaoni tautala i le mea moni e le sese ese mea tautala ai ma le filemu o le tagata filemu ia lona mafaufau e ataata lava ia le tele o taimi ai o tagata ia tamai foaʻina i le atua le atamai iā te ia ona aga filemu ma lona agaga alofa ai ona maua e ia faamanuiaga i tele io faamanuiaina e foi fanau mona i fanau lea ua tatou feiloaʻi i lenei afiafi Soolefai ia e le umisa ulaauga le agaua le vale afiafi ai tauia ia manuia laumalaga tautonu lava ua lē vaneʻi au tafa o le atua o la ua e saufaʻi le nofoa sa lea tautou te tausini oʻi ai amuia oe ua lua feiloaʻi ma le matai i le filemu le agaoʻoe o le tagata filemu saga faamanuia tele na tatou aiga o mai o masani o le aufaigaluega paia le atua ia le gata i lea o le paia o le mamale mamalo o le aufaipese aiga potepote ma loo faaloalo lava faafetai Lord Mulmau. No walu wasire to ina maom to rekel maonga i New Zealand. Muli anei ya ai tau mai loa wa a mia le tua le anganga o Tuiavii. Ia ona whamatala i tala mana ia maua e whai maong hui mo tatou. Mai au nofo Yesu wa o Tuiavii o le whai launga wha maoni o le karisimatisi. Au nofo Yesu le maunga olive. No atu no so ia te ia, wa mai ei Yesu tele ma whawhitauri o te tōlua ma whanau o le mativa ma le mai ma le tero whawhitauri. Wa mai le tali Yesu ke le robo fel kuspaia la lomi ele ai ngal kuspaia Tuiavii. Mai le suei in life you have two things to worry about. Whether you're healthy or you're sick. If you're healthy, you got nothing to worry about. But if you're sick, you got two things to worry about. Are you going to get better or are you going to get worse? If you're going to get better, you got nothing to worry about. But if you're going to get worse, you got two things to worry about. Whether you're going to live or you're going to die. If you're going to live, you got nothing to worry about. But if you're going to die, you got two things to worry about. You're going to go to heaven or you're going to go to hell. If you're going to go to heaven, you got nothing to worry about. But if you're going to go to hell, you got two things to worry about. Whether you want the original recipe or the crispy recipe. Yeah. Saudi mai tato mo mau. Ya, o le tu ti au ma ya ngai mai tato mo mau le Saudi mai ana ko ngofaku ya so mai ya. Sa mai au. Vai pe original, pe crispy. Ya. Mai ya. Whātulo atu i le tātou whianga sua i le Tuiavii. E whapele tā uso mausoli wālai malu lau tau singa whaleulu malu a sale mua. O te whaungaina le hawanoa o te ofolo whātu i le mawalunga o le whiomai o lau whionga le president o le kansia au. E whapefo le president o le auso malolu sifono whaftai whātotoa. O wale usui o tātou konferenisi nei tūsanga. Ie whapefo il pai o lau whaingaruenga whitā, ma o tō whaletua, so se whata whai tāulanga, ma le au te tele o Samoa o tātou whatasia,
Whaftai le awanoa o maua, o lo tūlai mai, o le sui, o le au lotu. O tātou Tamā ia Tuiavii. Maua le mātou awanoa i New Zealand, lon sauniga i New Zealand. Ia wa mātou malanga mai mo moli mai lon sa i Samoa. Ia le alana o le mātou ho mai. Ai whaftai mo le awanoa. E le tele se mātou moli mau. So i fuol Tamā. E le moli mau ina se tangata se au auna le leia le atua. He is a servant of God. He is a very honored man. O te mori mau atu. O le mafutanga ma le Tamā ma tanga aruenga i oneanga. O le sirianga leo ma tanga aruenga. Le sumai o mātou matua. Sunga tausi ma tanga aruenga ia le talia fo mai ma le fatua i atili. Ia o mātua whale nganga i o ma tanga aruenga le taimi nei. Tere leo whinga aruenga sa mātou ngaru lue. Ai o le toi ina nei, vai atu suafa, sa afua mea ele, tau fatu ina ma le whawai ina o le kāresia merotisi, Samoa i totono o Aukilani ma New Zealand. O se au auna tau au ngā ina. Ua le ngata i totono o le mtanga aruenga ma le kāresia. E whape foi le malo e ala i le Auckland Council, i le Port Education, o ia foi o lesi lo ia sana ia whamaonia le tele o pepa malanga o tātou tangata ma mea uma. Tō whinga nā sai tātou Tamā. He is a talented man. He's got all the multi-skills. A le mea pito sili na tā ua nā o mai o neanga i a Tuiavii. O na fōlinga, he's a delightful man. E ata e tō a malie. Le paia o tapau mainga, wo wa onga o se tamali ia wa onga le tamalia, e le si so. E tasia se taimi e sau noa ai Tuiavii, ai le umifo. E au ino whape atu, ua paule la au tele na tui maunga kia le tu malo, e eile la au tu tasi au kilani, o e nā e fio aila na fionga. Talo fai. I should use this opportunity on behalf o le mtanga luenga a oneanga o le whafonga mai whaletua ia Catherine. Catherine talo fai. Our sincere condolences and sympathy for you, Catherine, and your dear children, all the siblings. We should thank you for your great support and service for Tuiavii. Awa sau alto ina lotu. A mea umato te whaia. Tui wha sina, tawale toa Chris, lea pangatele, Joe Mauto umawhawhtai for your support. As a children to a father, you serve him well. Ia, what you serve o tau. O loo mo moli atu o lo whaanga o le matanga aruenga i oneanga. So se mata whale. Mai tapa au, a inga, ma le nofo a whale o polu. Le ma malu le auso, o alo ma whanau, o pele nā tō ina lea. Mātou mori mawina, o lo tau whai, send my message, ma text talo whai a Tuiavii. O se tangata loto alofa. E tu tusa tangata uma i le whionga i sao. E le whawhasenga inga se tangata. O lana lea tautua i to tonu o le mtanga aruenga i oneanga. E le mawhai ai, le mawhai lava. O na ngalo e mtanga aruenga. E whai usau tala. Wa le ngata o ia o le wharo longa mtanga aruenga le le. A o ia o lau tamasavali. He is my best mate. Ma te sava vali, ma tala noa, ma whasoa. Ia i le tele o mea. O te roe tele atu taimi o Tuiavii e tala noa ai. Ia te au lo to tele o tō ainga. Ia. E whaftaifo i le whionga whamsino leo, whalongo mai neo, sao noa e le povi voi ang whangar kongu.
e le ai on mea sao ai o le leanga o le whanga kia veanga whanga ai whawhetai tele e mate tala noa i nuu i o Tuiavii ia masitama i nuu o te sau ai i to tonu o le kalesia o nuu nei sa tau ati na e mafofo ai le kalesia ai sila i whainga an male matau tia o le atua o matala i e whai so se tangata e fia i loa e te lei loa ai a whai loa o e le atua Tuiavii a le le ua maupupu e atia a le whawai o le nā mea mawalalo loto maulalo loto mamā tō a whi mālie le ngāo ia o fua o le nganga pe a whaitau nā se i la hunga whaiwhau whamtala ne i to ina le ia se sa noa mātou ta mā whaiwhau tae au le mori mau whale nganga a o le mātou mori mau ia o lea o whaleo ina le loto whaftai tele solam se iuli le pa ia o ainga lau tō whaloalo le iau neanga e ala i le soi fua tau tu o Tuiavii tele o tau sanga sa puno wai mangalue ina ua le a toa lava lona malosi ua le mawhai ai ona toe pa au i sauniga pata ua tele me mātou te au o ina ai e ila na upu na whai le mātou au lotu ila na saunoanga muri muri a e le ngalo i a mātou whanau whai mai le tō ina so se tangata au leanga he a ata e sero au le nei ai po le alu au le nei ai fa o kaso au leanga to te sil fia le fa potonga e se le ta o leanga fa to ina o le to fa Tamā ai tala noa ia mātou whanau ua tere ta whanau o manuia le Tamā ai o te siri ono whaftai whao ngā ina le avanoa ni pa ia o tātou ofisa o whiawhia o vai atu reno nofo mai si tauranga Tuiavii sa mātou talo ma puno lomo whaftai tele tātou ofisa e whangaa mana ngā ruenga whita ia e meise ole ia pauleo se mori mau e o mea tau e iai foi mea whale tonu a o mea na le tua i tala noa tātou te a o ni mea o ngā mātou te awa o ina mai soi fua Tamā ia o ni mea na o le la o ngai leo pepe to filau latu leo pepe o le Tamā loa mai o ne hanga i le mea tu oile la au tu tasi ia e whaia le whaleo ina le nganga o le whaftai tele mātou whato e se foi solam se iuli le pa ia o tātou ainga Catherine and the children and all the siblings if you've seen something it's not okay with you i le mako mafukanga marko inga please forgive us whamangalo mātua o ngā ruenga whamangalo le mata ngā ruenga nai tāpoi mai whanua uso e le ngalo le ka fish and chips i runga o le wafu i au ki langi anga le hei o e o te leiloa manuia lau malanga tā wheloa i tae au manuia sauninga tula ia tule ava mal falo alo so tuina ilo to pa ia malo to mal ia to no pe lo fal la uleo to pa ia mal ni sala sinangan on fai tio ni lo tanga tsa fa ba ole alo le tula ni me ane wale ai so mato aba noa e pia fai se moni mau e fai elo tangata whata o waa masui o whanau tau tua le au file moni ia matina ia lia ia matu Tamā ia o fai langina na fola unga lua fes fuma tolu al matu tina
Lei America Jamie nei. Ia ale loto. Lofi awai. Na inisi o fofanga le kalesia maliu o mai atu. Mana alo matuti na matuti moni mau. O no nisi foi. Tamali. To ina foi sanga lue fatasi mal matu tamal ngaluenga. Peitai. Sa matu fe ewe wa ipoi fayel mon mag. Wa o tu lava fai masui. Matu auso. Ona o fionga ya Tuiavii. E pei lava o se uso o mātou Tamā. O se mafutanga e mawhana o mātua. Ono nā ainga la lo. O taimi foi e fia mai e. E tau le maho o mātua al whale. I tele ana whai ei. Pele he a wātulo man la atu paula lo. No fo ia. Fala be lave me umale ai. Ya nga e le lo mato matua. Mato te ba ai. Le mafana mafutanga o matua. Tuiavii malona ai le lo. Nei lo no somon. Tua fafi mon. Fa mai lo Tamā. O tua fafi no Tuiavii. La tu te fai e pei a Tuiavii. O se Tamā tu lo. Inisio suanga matu te ule matu Tamā. Ia watu tu sa lei lava. O la winga i se teimi Tuiavii. O le ata e le ngā o ia. E le sangata foi tau so. Ina wa maliu matu Tamā. Sa i ele whae e ala na fionga. I o matu tangata. I whai lava o leu sta i matua. O na e moli mau fo. I le mafutanga. Whaftai hai. E le fesiri. Po o le a se suafa. E nā te toi na mai. Mo le whanau o uru malipia. No fo lava. O le a le suafa o whina ngā lohi. O le a lava. Peitai. I nau walau mai. Au te lia mal whaftai. I whae e o matua. I na wawha whale ina le whalta al malo tia beatai. Pili atu mātou tina. Sa uni mai la wafa melito ina. E abel ta lolo. Whatro tina o ile ai. Tile ialu, tile na o na mea. Tele o tatawa ina ina i Samoa. I port. Tangi pa alua tolo tina. E tele i loa maa ua. Ma te wha hea, i le toi ina lea. Ia e se tala le whai lava o leo stai. O le mea lea, whai e ia umasui. O le whanau. Mo le ele whaftai tele. I le tu fo i o so mātou a inga. La fo i se. O mātua. I le mātou o nanga. Lo whaleli. Po ai mai mau tele. I o mātou tangata. Pa o wina inga luenga. E leia sa whai e mātua. Ai ala na fionga. Anu tele ina le leia pia. Soipua.
sauniga le tula ka tulo fo ele mau to le tua pe le yen le yaso ye male aso fi le kalo fa tu le stele le stele e la fo pa io le felici io po le tatu ma le yaso ya wa wole wi o le fananga o Tamā e to fitu ma tu o ya e taule a le ina le pa'aina la la o pese la e mo ma wale la ini Tamā le taule mo le mawina le tenta te fa fonga o Tamā lofa o Tamā ja malu ma foina yende ya ele fa pese aso la Tamā na waiti ai le ni au le aso tuiavii mo ato uma mato fale fai au osu nena pa fitai le atua e mo mau pea le ngai ala na no fai le teles fam talanga le pia ngata o lo odi dele ina wo fo ya ki le masina le tia la tu no le hago a los fama para el mal o viene el video de tal fai nada me como mata no mata bien me le suene o a uso a le na que va en y aquí sola se me a la ya y se me a mata tal a mata pisa apenas na mafama mai le po le o tia se fudu o fia moe ba tu ale pa io le sauni o fia moe le no fuma o fa ku e de ko i ya le la wa al polo te alwe estadia mai no kala ni ya le fia ba ku o lo bo fu estadia ai sia ele ino pia vivo mu escalia ona ngata ko fa ele ko fa musical alo le le pis o alu e lua fa vai vai no le ko shura no kala tinga ina wa tinga ina tundi o se lo ma fa ne le ko fa ya ku ne wa le fa ya si na sa si ya ono to ki ko ni lo pasi ko sa ni sila o ke le mai na fia le aso le ai no wa ko ka ya si le fia le ko le la faftai una ala kuwa ai afo yo zinga ia ba fa le mafu ava ele ke chara ele o ele afia mas foi ele tá foi fua ono nisso Merci.
Mori se le ui no mo ka vai a. Mo ke ma no so ko i. Ai o pa un me sa le e pa ma vai o ko ni. Mo mi sa pa ka mo. Le koe ka wha a fuhuinga, ne koe ka wha makala i o lepo ka. O se Tamā le masi. I lo ola i fule a ina. O wako le au a siri mai ka. Lo ko ina. Ai nga o a ina. E sau ko ina o le o le a ka. Mai mau le mo ina. Mai mau le mo a ka o le a ka. Ele não tem um vinho que foi. Ale vinho na cara que com o que a comida a mulher não para nem o cara. A massa dela não pode. A mulher não é dele, ele é dele. Ou seja, como que ele não foi para a gana que ele não mas ela não é para o uso ou para a finalidade. Eu não Ora kala ni ese. I le ko tau tau kala i se le fa fona i. I Tamā le ai nei ngā wena le se ngā ke konga le ai ko kala si. Lau, o mau lema le, ngā karama ni tele ni tele. Ngā kukiri. no folua fiu mo fiu. Na ulo ina lava na me tuku. O te sau nei, na te lua mai ma lua ofo, te lua ta whawa i le waitiki. Ai le matala la se tala taua o. O no sai mei na, e le o ofu na le lotu nei a Tamā, o le fisiua, o le tina mana ia, ma le ia mana ia. O tua whawhine, mahalilie, la whaile leo taua o. Whai esi tato mōli mauli nei a fiafi, au a whoi tau te muru ma pepe, au a whoi tau te feita. Ia wa o taua o whai u fiu whaongea. Paua leo le, te ina, tua ngane, o le tinao, Soolefai, fia lei, manisi o lo alala i tōni mauti. O la inga le nei, e lua uso, fia lei ma whanolua, ma latu angane, whaongea, le whana ua au nei, ia, ma mtai e tō lua le mato a inga lai tua. O mana tua, i le teimina o whale mai ai, ina o sa ili malo, ma sa ili manu, na sa ili whai mai na whea misionare, whai mai sau, alu na alu, tali rangi lo malo. O tasao, tine wha mau, wha vai le tua Samoa. Whai mai na whele manua, o atua tau taua, na langa leo tui manua, whai mai, whatuie ma to o maia, uli whao tau mea le anga nai whai o le tau soo. Ai o mai matau le atua ma lona whinangalo. Samoa, wha mua le atua Amerika Samoa. O mamalu nā ma pa ia, tawama o tatou malu, a tatou mai a tasi pa ia le rangi, i nei a whia, whaiana le su, o tatai ma sunga i whakangaina, sunga i presidente al auso, ma sunga i presidente al ekalesia. Ia, kawa mai o tō pa ia, tatou pa ia whatasi le tua. O Soolefai,
O se tasi leo tusi na tusi atu i Tuiavii. E lua mato tusi ia na tusi atu i Tuiavii le ainga. O le tusi muamua. Lea o koe tiki a umana o tō whaitau hina. Lea le presidente o la usa. E ala o tō whaitau. Mana ia. Langa o fina ngalona le tu. Whai mai. O tato umana tusia i papa. Ano loto manganga. Awa a whai tusia lina. E matanga o fia fo ilo o atu. Moli auna ngā ruenga le atua. E rei tusia se vai tusi. E rei tusia i seisi a mea. Aina tusi le fina ngalo o tato. Tamā o lua. Amu ia le kalesia. Nato titia. Wa le lava so ifua le presidente la uso. E uma i folon taimi. Au tō mala malama le le tusi nan tusi atu nei. Au le si le tusi. Na tusi atu nei. Ala whaalonga mai mon mau. New Zealand, amu ia o tō. Amu ia o tō sa au whaitau le tusi lea. Tuiavii. Lea o lala mai nei temi nei. Nau tō whaitau le, se tusi ngā mani. O na winga, o lona leo, o ana anga, e tau mai eile tu ai ngā tangata. Tarsia ia, pa u se toa, a te tu se toa. Ina ia tue whaali atu ai, a mio maanga al Tuiavii lea. O ala au tātou whaama vai ai. Ala ofisini la, o a mai lau tusi. O whai oe ma se tusi e fia se isi e, whaitau ai, ma fia se tangata i ate oe. A whai te le o sila fia ina. E te le sairia na o, sairi le atua. Whai le atua mau tangata e au mai ai se tusi le lei. Ina ia teulo loto e te whaali atua. Wa ona teu oe le atua. E le ngata na mata mai lotu mua. I o a i o mai vai. Teu whaaf, le oe le atua. Tasi la leo tusi le lei al matua ai. O le mea te whaanono ai le lea fiafi. Ona whaatolu ana ma whenua ina. Tuiavii lea sopa. Pau fo ina teimi na o mai ai nei o whaitau ai. A lau whaitau. Te tusa le rei ma moni mau ia ia e. E moni mau mai ai New Zealand rona o langa. Ona luatu role i o tau nofo ma teu ai le Liberia a New Zealand. Ma tau whaitau. A leto a mai ina o umalona soifua. A le teu lo loto le tu ai ngā tusi na uba ai le. Ilona leo na whai, i ana amio, o lani savali, e ilo ai tu ai ngā tusi. Ai o te tau tino le nea fiafi, e le i levana o mafuta i ai. Langa o lea, e le i taitai au tau sanga to a ono sful lima tau tau. Lea le i taitai a, ai te misalo, to i titi a whaalua ina tau sanga o Tuiavii. Pato a maua tau sanga leo leo te ia. O le melea, i la umon mau le nea fiafi, o te whawhitai le nei Tamā. E le temi na malanga mai ele Tamā le nei o whemisa ai le ta auso le mātou ai. Le i se leo, e le i ote, e le i whapea mai o lea. Ai se ai. Leanga o le tusi e masani i ona whaiva whaatamali'i, i ona whaiva o le tautala, i ona whaiva o le whautua, i ona whaiva o le apuapuae, i le whanai. Whawhitaila i le atua na o ai ai, ai le tele sa tu tau ai. Melea, ia, pa ia le whiawhi nei pāo papa se leo tele, whaabibela na wāl manman, o la umori maule na, o Tuiavii, o lea, ua, la tātou whaamawai ai, o le tama tō whine o Tamā, o Tamā, tō luono tō whawhine, o fia le lei whanaua le, presidente la uso, ia, ma whanalua o iai le isi, lai lofu mai tua mana i nalo. Ia, minu te leina le aso o Tuiavii, ka minu te leina le tātou a fiafi, manuia ma, soifua. Te whatulou na lava. Le paia o le nei sauniga. Lau sunga te tai. Whapea foi. Le paia o le au whainga luenga. Ai maise o le paia o le tātou nu i tia vea nei. Ma lo soifua. Ma lo le langi e mamā. Whawhetai o tātou maua le nei aso.
Tātou te sami whaatasi le aso fia o Tuiavii. O se aso fia ele o se aso whaanonoa. O le nei Tamā, po le nei tuangane. Ele o se tuangane e whaalialia. O se tuangane i le nei suafa o lo iai. A u whaai iai. I se tangata tu lou le suafa. I se tangata whatau wha. O na winga. E mawala loa. Te lei o moli maunea fiafi. Sa au tō whaafonga iai. Te ola mai e lo i te lei vaai i le tangata lea tu lou le suafa. Ina ua sau i nei tia vea. Papea o se pālangi. Sau whai atu lo tina po ai le tangata lea. Ai whai mai o lana tama matua. Te ola e o te lei loa. Le ala fo i lea. O tula i atu le pa ia o le nei fiafi. O na o le nei Tamā. O na winga alofa. Te whawhetai le pa i o leo whai ngā luenga o su mai. Ma tala mai au. Le ofisa le nei. O le nu o le presidente. E le se ona malanga i ni mea whapene. Ai ua utu la i atu whawhtei tele. Wai e atu i avi nei. E se le langona i ate au ina ua tau mai. E malanga mai le au whai ngā ruenga. Pa i a le atua i tutonu. O le ofisa o le kalisi. E ala nao lo utu la i mai. Au te tali tonu fo. Le moli mau le Tamā lea. Se mea ina le lei o le tangata wha maulalo. Se mea ina le lei o le tangata anga malu. E iloa le taimi le nei. Wana whi au maana ngā runga. E muli mai a te. Pa pe au te tūtai au. Ai le ai se le whatapula a se tū whalua. O le manatu i lau whai ngā runga. O susu mai. A oai ea. Oai ea le nei tangata. Ai whaaftei te. A whitai loutou alofa. Ma loutou vaai le atua ma le tala le le. E leo se whai au. E leo se whai au le nei Tamā. A e ala o na pei o se whai au. O na winga, wa le nā. Levo na la unga. E pei o na tātou muli mawina le nei aso. Whaaftei tele. Le nei a fiafi su mai o le ofisa. Whale tua, le au whai ngā ruenga i whale ula. Ma lolo tō alofa, ma lolo tō wanga le lei. O le te talo, whamanuia te lelea tō. Whamanuia le tātou mawhtanga, le fiafi. I o ainga, i o le tātou nu, tia vea nei. Pa pēr leo whainga luenga, me matanga luenga i tia vea. Whamanuia te lelea tō. O le autu o le konfrenisia, le kalisia le nei tausanga. O le alofa, e sili ona le lei le ola. Le alofa leo Tamā lea. I le kea ilo na ola. Ai alofa so si tasi. Whaaftei tele, Tuiavii. Mo le amio na e whailoa i ai mātou. Aluia, e manuia lau malanga. Ono Yesu, whaaftei. O ngā solo maile au whai pese le matu ainga. I e vea ia lau leo e whai masui o
nieces, my nephews, e matau uncle, ia Tuiavii, ole whamalulu atu. Nau ana pōlena, toi whamanatu ai le matau pese. A ole pese lea, ole a matau momoli atu ai, alofa anga i le Tamā nei. Sa whaile mako family reunion le tau sanga te anei, pe ona tā ua le uso matua. O le pese la lea sa whaau mai lea mawhitanga la tau sanga. Sa oe soteria ma Saloma, so o le la lasi pese lea, o le a toi momoli atu ai alofa angai le mato Tamā. Whawhitai lawa. has graced you in my life. You're a father to me, from now until eternity. I thank God for your life. When there are times you're hurt and in need, God for my family.
has turned their back on me. I thank God for you. For me and my family, for the time that we shared, the many tears that we cried as one, for the joy that I feel when I see you, the love that none can take away, and after all that's said and done, when the world has carried on, you're still there. It's a blessing from God to have you in my life, my family, you and me. For me and my family, for the times that we shared, the many tears that we cried as one, for the joy that I feel when I see you, the love that none can take away, and after all that's said and done, when the world has carried on, it is good to know that you're still there. It's a blessing from God to have you in my life, my family, you and me. It's a blessing from God to have you in my life, my family, you and me. Ya, whaftai mo le pesenga mātango fie, ia alo mo whanau o Tuiavii. O te roa tonu e leo iei seisi mo le mau tu toe. Ia tasi le pese whamatalai nai lesi. Upu e tasi e mwhaen whamatalai nei Tamā. Upa langi ta o le savvy. He's very savvy. O le upu lea savvy. Whamatalai tangata e te lelo na sirfia. Ma maula na tofa lo loto fo ila na faututanga tangata ele nga o ya pe on ta famtali mo le mau e fe ona famtala ina se tali pu lava famtala ni sa mo e poto le mafo fau i me o le langa ma te mau aingo mafo fau nga fa soa le tua e fa nga ina la le upu le savi e famtala itu nga tangata e pe ona e nei Tamā ya Tuiavii po mala tala le tasi aso e Tamā lona fai watoanga na whalalata na tamai aeto e lua. Na iti au na matua ia e tua le la au whalele o le tesi aso. Matu maule whasauloto na aeto. O lele si aeto walu mawolunga ma free. E le aeto e lele to sau tu e tu le la au. Wa fiu Tamā loa e whawhanga mapu fai au wala fai o na halu lola aeto wa whasauloto. Ai sau atu le la au whamalolo o le leito ina. O te avatu se tau i le lei. I le tangata me whai o na whaalele ina nei aeto o le tu e fwoi mai. Ona o tai au, e ala mai to ina nei, se ua le to e o ta vidi mai le aeto rungo lau ta ta amale si aeto nele muamua. Pa mai lo tala to ina le to ina le la to whaale longa le to ina le nuu. La lau mena whai, na ona tipi au le la au sa tu o ile aeto lea. Na ona tipi au la au o i sa loka ai le sa lotonga le aeto lea. Na ona tipi au lau sa loto. Mane tala to ina lea. Tasi le winga o tātou. Fia sa loto tātou mai o langa. O mea whai o langa. Ai ele mea lai tā fia i tātou, lai loka i tātou i mea o langa. Manga nā lau a veese le mea lea. Le tā fia i tātou, na le mwhai tātou sa loto. Ia tasi le winga o tātou. O le ola, i o langa nei.
tasi le mele tafia tatou le ola lenei o le fefeoti ae avese loa ia ona faasaoloto leo tatou te felelei faatasi magelu a le atua ia malolo mo le mau lenei aso malolo faasoa ia mo le mauma ia viiga lenā o le atua ua lenei tamā ona viia tatou aona viia fo le tamā nei na sagaluega lelei ua ia faia mo tatou faina ma viiga o le atua i lana tautua ma launaga faia mo tatou uma le gata o tatou auō mai masani ia o le afioaga nei o tiavea ia a o sio matou aiga ia lea tala ia tiavea ae manatu na tatou pese i le viiga o saunia ia ona sumai lea o le suga ia puleā tonise ia o le tausi matagaluega ia ele ia mo se feʻau faaleagaga ia o lenia fiafi ma le faalolotele
tua vela de fala. Musu mai foi se o antia tia ia fa pupu. Ole fe au fa mafanfana mo tātou nei afiafi. E fa pelo na fa utuina. Ole mavaenga le whailaunga. Mavaenga le whailaunga. Ua tae le ipu. Ua nuti le kate. Ua ngau le mea tawili. Ai e manatua le atua. Ole mavaenga le whailaunga. Ua o tatou masani mea ne o mavaenga ele se mea ngofi. Tau toia le anga nuu ma le whaasamboa ma le tele o pepelo e masani na whai mavaenga mea ne o matai. Ia o whaatu ia e lo tō lua. E whenga tātele le mea o leo tere se me whengofi. O whaatu i lo tō lua. A whapeo te oti o le ase me e whai. O le ase me e whai. E whai meia numi a tau. Ia e oti loa, ia mātou wolo matamati, mātou waina. O, ia le le. Ia fisili mai, o fisili mai loma numi. Ala me te mawai meia tau. Ia o whatu anu. A whapeo le alfina ngalo le li, ia uoti nei. Ia e luatu tai au. E oa ia mātou whiwhea, o ele mwheo nga whatia li me leo leo ti nisi taimi. E re whengo whie. Ale mānei e o le au mainga e le whailaunga o le o lana tala e whaatusa i ele mea lea. O le tala o le tala e tau le oral tradition po o tala tu. Le wa mai e le whailaunga e whaatusa i eile langona lea. A wai, a oisa la elu e tau. E tapua i mātua mainga. O nisi foi o whai mawaienga pe foi mai pe le ai. E a foi mai e fia ma manuia manu malo. Cheers! Pe ore, me wile le whawheto ai whangu oile manuia. Ia nisi teimi au na fia e toinga me whape manu malo. Tjuhu! Manu malo. O langona o fia enjoy. Le mātua ma le tapua inga ua tango atu le ipu wasu. Le ipu auru le hinu, haftai tears, manuia. E oe le kate le vave o le vili mai lunga to ina ma inga. Sei feinu le au tau, ua manu malo wanga patia. Le tau wili ma le tau mawhai. E se va inga mana ia. Ale alo le vili mai o le vai lunga ia vai whaatokusia uma le ngalala o Tamā. Tinga ina o mawhatia. La ngona ia o le fia. Tau te masani ai. Tau te iloa. E lo pe sili atu nisi me whai tātou na ilo la ngona leo o mātua whaafsanga i male au tau o foi mai o manu malo. Ai a whaia ina. E o mai wale se ai wa to i lalo. Mata o le ale la ngona. Lale ata o ia il mele. Ole toia ina nei ole. Ole woia ole matu waina.
sa o ma Tuiavii nei ai tau malele le tau tua i sau se mea. E o foi le au nanga i o ne hanga. Le o mafuta i ma le tau simtanga ruenga o se tangata tau ma losi. He's a hero. Sa tuli matai e lana whanau o ngā nieces, mo na nephews, mo na uso, ia ma mātou whanau. A wā o ngai fiti, te fwoi mai fiti. Ia, o walu New Zealand te whao. Ia o le mawale sota inga manisi a inga. Ia, se me manu stoi ina na mawesi paken mane. Nanga lei, le mātou tau whai. Ha toa manisi mea. Ai mai se ai, o se fita e le ngata e tau e malo. Ai tau ma le loto mo walalo. E le ufa peo tāni au te whamatala ai le tangata tau le fita le. He's a very humble servant. Very humble. Sa oe le upufole l'Express Teno America. He speaks softly, but carries a big stick. Se la sola ma to ina lea. A sola pe tu sa ma fiere lei tu lo ware. E ote ai te miuma. E lo le lei ai fatu. Ote ia. But the opposite side of to is very humble. Sianga tu musu ma siona leo mali e ofi. E vi ai le atu. Talofa. Ua nuti le kate. Ua ngau le mea tāwili. Talofa u whaia ina nei ainga. O le o ti o siaso le e pongi sā ai ma whau whanau. O siaso to i lalo mō mātou ainga. O siaso whaia ina i nisi hopeless ai lesi. Nanga sa tu matai e lesi tamaititi. Sa tu matai e lesi uso. Sa tu matai e lesi tu ofine. I le whati nongo le mau po pongo le ainga. Inga ia manuia. Manuia e te mi matalofa wa nuti le kate. Wa le ai se whamu moe. Ale ma vaianga le whailaunga. Pe nuti le kate. Ngau le meta avili. Ta ele ipu auru. Israel. Ye manatua. E puna pele vai. E pele vai. Ele mo fai una ta ele vai. Ele nuti le vai. Ele ngau le vai. Ai tafe pele vai. Toi fau misi ipu. Ai to anga yasu. To anga yasu. Te whaia ina pe man malo. O lo soi fua le atua e ou mea mana. Tato ainga. Mai sele ne iawhia. O se whi au lea mo tato. The water is still running. E tafe pele vai. E puna pele vai. A wane e vea le te au mafutanga I le oti. Malai hopeless ai tangata. Malai give up ai tangata. Ale ala len whai mai Yesu au le atu vale uto. O tatou loto. Wa uma ona saumi. Ale whi au le to anga yasu. Au ole ma vai atu lole so I fua o le to ina na whi onga sa. O na nuti ai lea. Ma le aise wha moe moe o lesi tangata. Ma tau ma mao atu leisi langa woti Tuiavii. Sola leisi wa leisi sao.
Ale whamoe, God is not dead. E ai o tuiavii leo maliu. Tuiavii leo o tu malo. Ale vai ola. E ala i le soifua Yesu Keriso. E ola pea mo tatu. Toi whai nisi tuiavii. Toi tu lai nisi. Ai o rei ngalo. Whau mare whamoe moe. O Yesu o le vai ola. E malosi ai. Malosi ai ainga. A ora whai vai ha. A ora ta ape ape. Nā ngole vai. Tātou te mau ai le loto ma māma le loto vi whamanganoa. Ani mea ua whale tonu. Asu. Maua pele loto whamanganoa. Ani mea ua whaia ina. Ia maua pele le ola whio ia. Fia fia. Fia fia. Ia pau se toa e tu rai se toa. Ia mafuri a puou le whamoe moe. Tātou ainga. Whi au lea mo tātou. Tau ma le loto ma walalo. Tau ma le loa. O lo puna pea le vai ala e su Keriso. Ilo tātou, life is not about us. Life is not about us. It's about knowing that God lives. Ne winga leo lo tātou ola. E tā ua leo la umi. A tātou loa le mea lea. Leo na tātou mauti noa lea. Ia i leo la i talato leo ti. I le suafo Yesu. Amen. Paftai lau sunga tau subtanga luenga. Ia mo le fiau whale nganga nei aso. Ia e wha mawhawhane ei foi. Ia le paio ai ngala. E fia, ia wale, toi sauniga. Whale ainga. Ia o le tamane ia toi. Vi paftai foi tau lang soifua. Ia mo le ngā luenga fitai nei aso. O te whai mawhonga o mātua le kālesia. O lupe whaalele le tamai a Tuiavii. Tau langa soifua uma. Asio mātou ainga. Malo mātou ainga, mātou te whaafatai atuai i le paia maulunga leo fise whaleula, leo sunga whaletusi o ulu whainu maulum tātā, ia ma leo whainga luenga whau whaletua, mo vi inga mātanga o fio nei aso. Whaafatai tele, ia i lo utu wanganga, tautua, tua mai, ia leo fo whaatino le tautua pese i nei aso, ia wā mātua i o le kāresia, ia ma le taulanga osi osi nei aso. Whaafatai fo i tātou nuu, le whiang pelo tia vea, ia mo lātou tāpua inga whaia, ma le ngaluenga whita, e pe o na wha mātanga o whine nei aso. Mai ele sauninga nei, wha mole mole, ia o na mapu atu leo lo fise whalula, ia i le mota o Tuiavii, ia i lalo atua i ele mautele, ia mo fuafuanga le fiafi, ia au tā pena mai, ia leo leonga o le pō, ia swasiranga tā ua lea, ia ai nao sina minute ale tasi, ne i whiala alo whai le teitai ia o na whaitioina le si o mātou ainga. Mā vaenga a le whailaunga, a o le mā vaenga a le pute. O na mā nava lea e le atua, le mā nava ola. I le atingi tangata, na whau le efu, le lefu ma le lele. O na ola i lea oia. Manava le manavola o na ola i lea o Soolefai. E le se manava Tautiaga. Ma o le manava nai le ponga isu ma le fofonga o le atua. Lea. Na ola i Soolefai. Ngā luenga le pute. Wha soa ola. Wha tupu ola. Wha whailoa i ola. Wha mafuta ola. Whai maola wha waupea. Na walu New Zealand, ma wheloai, whai mai le tala to ina fia foi Samoa. E fia avelo na puta i Samoa.
Le anga o le pute na whanau loa whai mai tama ainga oe. O le ali oe o ainga ulu matua. E le se pute whai ngofiela. O le pute o le ali o ainga e li tai ai le ainga. Ulu matua I tō whinga, ulu matua I whaatinonga, ulu matua I whiau, ulu matua I whaiva. Ngā wālo na ainga. E le se pute whai ngofiela. A o le pute na whaasoa le ola. Le ili na yaso. E le I mawhai a tunu mamau, ma le pule wha tunu mamau, ma le tula whono wha tunu I nusila. Tu lou le tina ia Catherine, e le umwhauna maua ni e fiafi, ma na tua lama. A e le I mawhai o na tā fia ai, le momo o le nei Tamā. Fia fo I maiti a vea. E fia ta oto ai lo na pute e whaatasi mo na tua. I lona ele na whanau ai. Ne e whaasoa ai le ola. A o le ola I a inga ma whanau. Ma vaenga le pute, tanu I lona ele, na tanu ai lona whanua, ina ua manaba iai le ola le atua. Ma whai ma ola. O le ola e tausi ai le ola. Ma wha manatu I pea le ola o le alofa o le atua. Amene. Tātou vi I le vi inga, ua saunia e lau whepese. Mai le ofisa. Vai fiau ma whatua. Thank you.
mātou lunga o malava, a inga fia o ne fiafi, ma le ofisa nei, ma le nu nei, le manuia oe le atu o le Tamā le alo, ma le ngang pa ia. Mafutaina I mātou, I le nei aso, e o le whaavavau lava. Amen. Fia o leo ma tatu Tamā, e whai lava I tonu o mauta nei, ma manu, Tagaloa te leo tama. Lama. Thank you.
Anganga sai ua
pese sa mātou langina. E ma eu aloanga le lei oe le Tamā. Ma eu loanga le lei oe le anganga. Ma eu loanga le lei wa e whaatamau a inga se loto ua nuti momoia ma loto vai vai. Le atua mātou a wai fantasi ma le whaisalamo. Ile nei tūn lao le fiafi wa e tuu le fifia i loto. Ma fua i se a ua e se fōle nei o ngā sami wa mātou sa valiina. Ona o le maftanga ua te tea ma Tamā. A o le anganga whaafetai le atua. Whaafetai i lona soifua ofo ina ili whiau ma ngā ruenga. Whaafetai ua tele i na mātou. A o mai ai ma whai ma mea wha ma natu. I le tangata o lo soifua pea. Le atua whaafetai le atua. I le file mua e te tuuina i o mātou tangata. Ina ia mātou so tau au ma mātou soa le venga ua mamafa. Mamafa tū le venga le atua talon whae a inga. O whanau a maise le afi anga nei. Le atua e mātou te mautinoa ma ioe whaatasi. E te leo tū la fo ina i mātou. Whaafetai i whiau tāua o mōli mau o mātou whaalongo i ai. Ai maise o pese pesenga o le nei aso. Le atua i a whaatele pea sau vi inga. Ai le mātou whaafetai. E ui a ina mātou langona le toa tele o nei o mātou tau a inga o le mawhai o na paau mai. O na o whainga tā o wheo malanga inga ma wheo inga. Ai whaafetai ua e maua mātou maua ni a wanoa le lei. Ua mawhai ai o na mātou wha mawhan whanai. Awa wa uma o na mōli mau o e le keriso. O e lava o le ala le upumoni ma le ola. Le ala lea e tasi le atua ua uia e lo mātou Tamā. Whaasanga i a te oe i lau wala au mai le au auna le lei ma le whamaoni. O lo whale mai i le fia o lo wali. Ia e sili o na mātou whaafetai le taulanga e tasi ai afe. O no lo lama alofa o e apa mai ai i le tangata mawhatia ma le tangata nuti momoia. Le atua lo mātou Tamā. Whaafetai tele. Ia iu i a te oe vi inga mātou tangata. Nei fiafi le atua. Ia lofa whamangalo ni o mātou whale tonu. E se a i mātou i o mātou whainga whiwhilinga. Ai maise o le hala mātou uia. Le atua ua le aiso mātou whamaoni. Ua pupu au mātou loto i lo mātou lava i le lei. Awa tele na mātou whaangalo o e malau lava whina ngalo pa ia. Mātou te talon le atua, le toto tāua o le keriso, e te sausau ina ai i mātou, ai maise lo mātou Tamā, ai tu ina atu lo na ola i ati oe, e pule oe, ia mātou wala au le atua whaamamalu, amatanga o sauniga lo mātou Tamā nei. Ia e au maia le file mu ma le loto fia. I to tono lo mātou nei nuu. Ai maise o siana whanau. O ona tau a inga. O uso matua ngane le atua. E le ngano i o mātou loto. Ua pele ma mamae le maftanga. A o mātou te talo le atua. O e lava o le atua o le soifua ma le ola. Ua anuatu Tamā, a oe te ngalue ina o mātou tangata, ina ia mātou sanga malolosi. Le fia le nā le atua pe o na tā ua le whaisalamo, ua e tu wina i o mātou loto, mātou te talo le ne fiafi, ta tala mātou pespesenga ma leo leonga, ia aua e te tu lafo ina i mātou, a ngai mai ia au vaipesa si o mātou nuu, ia mātou a talo sia le whamoemoe, ia i ua ia te oe le vi inga mātou tangata. Ia o ai o lesa o lonto,
o ai o whaamaa pēa lona loto i aso te tele whapene o la mātou te talo le atua i e tu ina mai le malosi anga mai ati o e lea wanganga le atua ina ia mawhai on mātou whaau au lau whiau ma lau ngā ruenga i o le mātou talo le ala atu lo suafa Iesu amen lo mātou Tamā o i langi pa ia e lo malo e mātou me ai tau Nā nai upu i le lau salamu e wha pealo na whaita wina nā whaita taulanga ia i taulanga te tau ma i au tau wha lango i a iova e tō tele ua whai mai o ai ea se whailo mai se me le lei ante i mātou i o vai e whaasanga mai ante i mātou le lama o fufonga. E tele le fia wa e tuu i o mātou loto. Ai titi lo lātou i o na pō wa whaatele na ai le lātou sekto ma lātou waina. O te taoto ma o moe file mu a wā oi ova na oe lava wa o nofo ai ma le file mu. Ia, tātou loto te tala ai, tātou leo leonga o le afiasi. O as te tele whapenei. E leo tātou malosi. O Tuiavii. O se la au tele. O mafuli le la au tele. Sa wha malu ai lana whanau. Sa mita ai lona ainga. Sa whai ma poutu o le kalesia. Peta i ane. E pule a le atua. A tono e whapena, si le fia le lei e tā vita i lana te talo. Taimi o le tingā, taimi o le mawhatia. Ai mo le mau a, le whai salamo e pero. E toa file mu alo na loto. E mawhana lo na mawhawhau. A wai mauti noa e tā vita. Wa umao na fofola o le la fala ma le atua. Wa uma o na ia mauti noa ma le mauti noa. Le atuai wa e tou i loto. Le fia i taimi e ti ngai. Il manato tā vita o taimi e ti ngai. E foa ai e le fia ma le file mulo na loto. Se i sufi lo na ngang. A tonu fo i e. O le alu o le toina. Ai whaftai i le atua. Lo na nganga le wa sufi o na ainga. Sufi ina lana whanau. Se a maia le loto ua malie ma le loto file mu. Se i fofoe le loto ti ngā. Ma le loto ua mawhatia. Le awhai mai
Whatusaina le fia a tele le tamau a inga ma le saito wa e fia. A uti o whanoa noa. O lona winga i le manatu o tāmita. Ai sili le anganga lea na te wha mawhana whanaina le tangata loto mawhitia. I lona le tāmita vea ia mea tutupu. Awaini tāmia lona loto talitonu i le antua. Tātou wainga, tātou nuu. E wha maoni i le antua. O a mea tīngā, e loto i ai le file mu o le antua. Wa mai tāmita o te taoto ma o moe file mu. A wāo na oi o vai. Ua nao e lava. Ua o nofo ai ma le file mu. Whai mai nisi a lo loto ti ngā o le ola. O taimi nā e sili o na lata mai ai le atua. A tonu fōi e sele mānaia o lea whamalusi au. E whapena le tuse le apostolo e le kalesia Filipi. A wāpei o na iai mātou i ti ngā o na o Keriso. O whapena o na wha mawhana whanaina i mātou. Tō mai al file mua o le atua. Te i wha mawhana whanaina o tō loto mo o tātou loto. Le file mu malo nā lofa le nā tātou te mā futa ai mana nopo whātasi ma le atua. No whātasi ai a inga. No o male kāne sia. Tuiavii. Ua e sopo ia le mafutanga sa pele. Ua whai o e mapautu i le langi. Whaftai le mafutanga ai maise mōni mau o le neipo. E tapena ai i mātou. Ina ia mwhai o na mātou mau o le file mu o le li. Ai malanga ia malangi mā. O le Keriso le nā. Ma mai Keriso, o au nei o le ala, o pumoni ma le ola. O au nei o le toetu ma le ola. Ia maua e o a inga, maua e le whanau, maua le kalesia. Le file mu moni mai a i le atua. Ia i le anga le lei, leo leongo le nei pō ma pespesenga. A wā le wha awawina, o le ngā luenga wha mawhana i le loto ua mawhitia. Tātou usu mai le pese iwa sifun maliwa, tātou wha hi uai.
tu le Tamā ma lo file mo ya te mātou uma. Le alo ma le angangsa, nei si o le whaamavau lam. Amen. Kalau fiu la proclamare o fa
Au, quando era roba, il fiore, il tuo, ma si può in un malo, lei la vuole pesce, il fiore, il capo, io vi direi, non la aula, non devo mangiare, non volevo fare più figlia, devo fare loro. Ia tula ile aba male mingao wa angi le langi male ku ole malo ile fionga ile lisa ia ua po ile ngu ngase koko le la male masinga ile kupua fale uruma po le a ia ke ngange le mamalu fale ulum sale mua male la fale gua ida nganga mo fa mboi ia ol por kalame wa to faina mo nei po ia saunia se tatu minguke ia awale nganga o lana au ona le fionga a tuiavii ia kusa mo le mala au le tua a o se minute fa mafana ia le pa ia o ainga mahalo mo fa na tatu tapua i le tua i le suafo le tomama le alo ma le nganga pa ia ameni. O maia ia tātou alalanga fia i le lii. Ia tātou o atu, ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o lo tanga. Ia tātou o atu i o na luma ma le vi inga. Ia tātou alalanga ia te ia i pese. La tātou alalanga ma pe pese. Vi inga o le atua. Pese i le anganga pa ia ia fio mai. Tamā nei. Fio mai a oea nganga pa ia e whatupu le file mu. O le mawhana whana i whina ngalo ma loto whanoa noa. O mai a le malama lama ma le loto mauti noa mo i mātou. Au mai a le file mu i o mātou loto. Ta tala o mātou loto e whalongo i lo whetala i mai. Ao ina i mātou le whe au o le tala le lei. Fio mai a oia ngāna pa iai. A fio mai a. Amene.
alalanga i le ali'i pese.
tasi salamu e 2 ma le tolu. O le alii o lou leo mamoe o ia, e le ai se mea o te mativai. Nā te awe au le mea o iai le wau mua o te ta auto ai. Nā te taitai a te au tafutafo vai e tafe le mu. Nā te whaafo isia mai lo wanganga. Nā te taitai a te au iala o le ami o tonu, o na o lono suafa. E ui lava ina o sabali le banu o le ata o le oti, o te le fefe lava i se mea le anga. O wā o oe tā te whaatasi mau. O laula au ma louto o to o e wha mawhana whana i nā i au. E te laulau mai me le lao ai ma au i luma o e i ta mai i a te au. O e whauina lo uru le suau ua tau musua sua la uipu. Moni e muli mai a te au le angale. Rofa i asa uma o lo uola. O te nofu fo le fale o le alii i aso e te le lava. O le vi inga i le Tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Sai le amatanga e whapea fo i ona po nei ma asa uma i le whaababau lava. Amene. Tatu toe ala langa i le alii pese. Oh
aifo I panua le sao le tautai sa tiu mamau. Apena se vaai le nei fiafi. Lo lea ua to ai fanua matupua le safo lau le fionga ia Tuiavii. O le tautai sa tiu mamau ia tunu e mamau. Moni ai lea upu o le tasi tulangi o Soolefai. A o ina su fue le ngata I fale o le fanga I laua. Fai mai o na lanu sama ai lea o fi ngota o le fanga I saua. Manatu e whapenala ngona o I tuaso ma taimi whapenei. Ai mai se o tautai sa tiu mamau. Ma lea ua ifo ai le fongatia. Ona o le pule a le atua malana bala au. Ai uia ia. Au tātou malama I le. Fina ngalo le keriso, malana whaalau I loa. Au ale atu wale o tau loto. Ai o tau whaatua mai I ate. Tele mea na nofo ai le baota o le Tamā. Whalau loa tu mua lea le ali I wha mawhana whana I fina ngalo. Ma loto I taimi o mawhatianga. Au la ta vita foi e pe o tātou te talo ina le salamo e lua se fulu ma le tolu. O le ali ia o lo leo ma moe le lei o ia. E le aise mea o te mativa ai. E le mativa le kerisiano e wha moe ma wha atua ma wha lango. I le leo ma moe le lei. E le mativa I se mea. E o ai taimo I tu aso wha penei e sili. O na Tamā o ai ngā ai le fina ngalo ma le loto. Fai mai e ui ai sa vali le banu o le atole oti. E le popole pe fe vale pe atu vale. Le anga ya, wha moe I lona ali. Wha lango I le alofa tu noa o lona atua. Ne ala le toa mali ai. E le tau sa ili ai. Le tangata wha atua. O nei mana tuna tunga ia o le nei a fiafi. Pa ia o lo tātou a inga ma le mamalu a o fia mai. E atu ia vi le soele mai loa po oe po au atai au. Au wa lo tātou wala umale tasi. O le ala I malo lea I le ola wha. Au pau lea. Tātou mau tinoa. E leo toi tangata o le atu vale I tātou. Au o le atu vale o tau loto. Leo toi tangata o le atu vale o tangata o le wha moe. I le manuia ma le ola wha mawau. O le tangata o le mau tinoa. O le wha moe ola ma le wha moe mauti noa. A o le toi atu vale I tātou. Whai lea mo tātou le nei tau o fiafi. Sanga mau alunga I le vi inga o le atua. Ua mawae. Le su e fue o le ngata I fale o le whanga I laua. A o lea ua su e fue o le ngata I fale. O fale uru ma pau le a. O le mauta. Fio ai le usoli. Tuiavii malona usoli. A pea fo I le valai ma le tauso. No fua maupu. Se usu ngā fono. Fale ulu ma. Sale au mua ma le no fua fale lua. Ia alfongia I le atua. Wha maise wha mawhana whana. Le ngango le atua. Pa ia o ainga le tina. Ma ainga o alo ma whanau. La tau. Ngafa ma paolo maururunga. Ngō mai masani. Anga le leile atua, wha maise wha mawhana I fina ngalo maloto. Wha manuia, por kalame o le neipo, au manu mea umai le wha atasi mai o le anganga o le atua. Tala soifua le aso fau atai ao, ona toi sauniga, wha pena o le tātou pātu pati ai pia le alofa o le atua. Mapu atu le anganga o lana au auna le Tamā, I Tuiavii le manuia o le langi, ma le ola e wha wawau. Wha pena ona tausini o I ai le au kerisian. Ia mapu atu o tau fina ngalo le paolo le alofa o le atua. O a inga fōlau mai e tunu e mamao, I whapena o nā ngale le atu le atua mo o tau uma. Tātou taulangi vi inga o le atua, e whaai uai nei mawhtanga.
marurua ku lau kalainga fiu mal pa ia o ngai ku o le ainga i kulanga whaarupea. Ia o le ua. Whai fu ngau ngau o mato. Ia langa wei fu isi au whai pese o le ua. Kau mai an mele ia u whai wei fu ile mako. Pese pesenga ma kau whai ngarangi fu ia u whai pese vai vai. Ia pinga iai kau ngai ia manuia le le fiafi. Whamanuia le atua mo i tātou u malama. O le atua mamana ma le alofa ma le siri siri ese. O le ou le pule ma mea umalawa i le langi a toa ma le lalo langi. Manu te le ina le whai ngā malanga alo tātou Tamā. Tāwhi malala na whai ngā malanga ma ia mapu atu le manuia ma le ola e whaababau. Wha maise, wha mawhana whana, le tina le whanau ma ainga e fia, paolo ma ngafa o uo ma au mea mamae. O le paia o le kālesia ma lo tātou nunei. Tu maia le manuia ma le file mu o la wofio le tua le Tamā. Le alofa muti vale o Yesu Keriso o le ali ma le whaola. I le ma le mawhitanga le mautusia whaitu mau ma lo lava nganga pa ia. Ia ilunga i mātou uma mau whanau i le lalolangi atoa. Ia whaamanuia i tātou e le atua e ona le mana uma. I le suafo le Tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ma
aida. Por exemplo, na nossa cadeira, por fora do Jacob, o Alabonga aqui, o Candidato, Tamarama, e a Wale, que é mais aí no Mali, ao Conchato, e aí falando com ele, por eu, o Marco do Trabalho, e a Condidato, já, por exemplo, na nossa cadeira, aí ele fala um dia, o Marco do Trabalho, não leu a folha para o nosso dia carecia uma tiaco e a rua polia o pano o papo para o lugar e a o fato e carecia o nome e falar e vai cair a pela no papo calço né a campanha que se falou e a grande do caminho alto Oriaku di kusia fa wa ka ka ngai la ya ni ai na ya wa kuma ya ko ya wa le ka ma ka na ni ai wa ya o le ko ka pe mai foi ku e ole lo ko ka kai se fu ku sa pi su ko fu ku sa ya wa ku fa ko ya ya ku ba ka ma ka la ko ka pe mai Para bukan makan
Ua paia le fale talo nei. Ua o le maota e sufi ai le tō fale atua. Manono manu ai le au whainga luenga paia le atua. E nei fata whaitauranga. A wā se manuia o le awhioanga o Tuiavii. I le aso le nei ma le tuanai ma le lumanai. O tātou whātasi, mai pai pele li nei a fiafi. O suli ma whioi o le au whainga luenga tutofi a le atua. O mawalunga ai li nei a fiafi. O lona mafuanga. Se o tātou whisufia i langona o le whanoa noa.
E ala I upu whaaleatua mani manatu whaaleanganga. E utu ai se langona ua whanoa noa, ao se loimata ua malingi. Whawhitai mo lo mātou awa noa, o mātou maua ma whaavanga le whale talu nei. Tātou te whātasi ei, e a wāwha moe moenga o aso whapē nei. La mataina ia nei whai ngā lotu, i le pese o saunia e le au whai pese, a mawai o le a whongaina le talo a mata e sunga le whautua mawalunga, ni vai liwa sefo i se te talo, o no toi tūla I atu lea. Se ia whaafu i atu na mātou whaatai loa lofa.
O lo walofa o le mawai ma lo wanga le lei whaasoa ia I mātou o whana. O mātou poto se ia mātou momori atu le anganga whaatai, le anganga whaamalo ia te oe tama. Lo wanga le lei ma lo walofa whaasoa le mawai ia te unga o mātou. O mātou poto I la loifo lo marutalo, se ia o mātou pese, e whaali atu ai o mātou nganga alofa I le nei Tamā lo tu ua lo mātou māta. Po I atu e maafuta ma oe Tamā. Mātou te wala au e iai pēa lo wanga I lei ma lo lofa. Ia mātou maua ni leo le lei e whaamua mali e nā iwi I. E tau I atu oe. Mātou tau po I se taimi po I sau ia se upu pola I lawa au. Se ia e lofa ma ia e whaamua. Te malo whae whaamole whaatasi mai lo nganga I le lei amataina le ni sau. Se ia o lava I nona whae. Mātou te alolofa I ate o e Tamā. Ua mātou o le mawala au atua I nei mea umalawa. I le suafa o lo wala pene o Yesu Christ. Amen. Mo mole le haganga whaftaitele, le langi ino le tātou vi ngā mata, whaftai sunga le whautu maurunga mo le talo a mata, ia o le nei lawa whai ngā lotu. Maua sa tātou mawhauwhaunga whaleanganga, e upu e o sua e ina walata o na oti, ona ia toi wha mawhana whana I lawa leo ia I lona nuu. Ai le I wha mana waina e le atua na ngā ruenga. Maua lea I le whai upu, le mata upu, e lua se furu male wha, a o lona whai upu e se furu male lima, e wha ngata I le se furu male fitu. Pea whai fo e leanga ia te o tau o na o auna I le ali. I nā filifili ia o tau I le aso nei, po ai to te au auna I ai. Po atua na au na ai o tau Tamā, sai le lai tū o le vaitafi. Po le atua a mori. O la tau nuu o tau nunofo ai. A au nei malo wa inga. Ma tau te au na I le ali. E manino ia o upu wha mawhana I o sua. Na toi tau atu I lona nu. Ina ua lata o na oti. Na sila fia le lei e le au na le atua. O lea iai tangata o le nuu. O le au ese masui lo lato atua e au nai. Ai le ioti. Na ia toi tau atu I lona nu. Lo unu e. Fili ia o tau I le aso nei po ai to te au nai ai. Au ma lo ua inga. Ma to te au nai le atua e whaavau. Ma to te au na I le atua e whaavau. O le mānaia ia o le whiaua fi whaleanganga o lo au mai ai. Amu ia le nei taitai. Amu ia lana au na. Ua ia sila fia o na taimi e mānawa ia na ngā ruenga o ia o se au na le atua ma taita ia le ainga o Israel. Ai ia toi tapa I le whaaleanganga. Ma toi wha manatu I lona nu. I o tau manatua le atua o ia o le Tamā e whaavau. O ia na whaia le langi ma le lalulangi. O ia na whaia le tangata soifua. Ma tuu I le lalulangi nei o tātou iai. Te manatu
Ai a se mānei o se Tamā whapena. Po se tina na vea mataitai o lona ainga o le nuu ma le kalesia. Ai to e tapa ifo i sana mawaenga. Ai to e tapa ifo i sona finangalo. Lo unu ue ma lo ainga. Aua ne isuia le atua to te talitonu iai. I o tau talitonu i le atua le Tamā e whaavaku. Lea na filifili ai o sua e a vea ma ona atua. Filifili ai o sua e a vea ma taitai o lona ainga. Na filifili ai o sua o ia o se Tamā anga lofa i le lauranga. Au te iloa e tele Tamā e taitai a inga ni te mini. A lata ina o tia e toi mā vahe i fua e sonu tō rua e te alofa i e tea. A e amu ia i o sua na tau watu ilo na ainga, ia aua ne isu ia lo tau alofa i le atua. O le atua o le foa, o le atua na whaia i tātou, mo mea uma o tātou ia. O le atua foi. Na te saunia lea wala lea o mafuai o na tātou whapeni i le nei afiafi. Ma saunia le whaitotoa o le oti. Lea na whaamatala i le evangelia a Luka i lona mata upo e luas fulma le wha a o lona whai upu muamua. O le uluai aso le vaisapati o lātou atu ai i le tuunga mau i le tafa o ata. Wa avea ma me manongi i lātou te saunia. Wa iloa i lātou wa tuu fesili, wa fuli e sea le maa, mai le tunga mau. O na lātou uru atu ai lea i tonu, wa le o iai lona tinu. Lea tua lea ina au nangi ai, yo sua e avea ma tua o lona ainga. Lea wa te tā la, whaito toa o noa noanga o le oti. Le ke riso soifua. O ia o le tongiola, o ia o le whaola, o ia o le laveai, o ia o le tangata au tū, o le ata o le whaotanga. O le manino ia o le tātou sāwalinga, a o tātou iai le larolangi ni nei. A whapea wa te tala e ke riso no noanga o le oti, ma avea ke riso o le tangata au tū, o le ata o le whaolutanga. Ai se a tātou te le filifili whaatasi ai mai o sua. E a vea ke riso mo tātou atua, a vea te mā whalalangi o le Tamā o le fua le ola. Ma a vea mo tātou atua a ngā lofa. Tātou te tau lai ai ngā ruenga lelei. Lea ua manu mālo ke riso i le tuunga mau. Ma ave e sea noa noanga le oti e pēnu whaamatala le evangelia i Luka i nei afiafi. Usoe matua whaafine le nei afiafi o le ainga whaavauvau. O le oti ua talitonu le kalesia nei e iskriso laupa i o aso e ngatai. E leo o le mutaanga lea o le porkalama le atua i le lalulangi. Ma o se vaenga o le fia o le ata o le whaolutanga. E pei on tātou ioe o ese mai luma o le atua, mo tātou filifilia le nei lalolangi, e avea ma lalolangi tātou te o mai ai ni mātua whaale tangata, whaale tino, tātou te mau ai le mea lofa o ano, pa umaivi ma le toto. E whaapena foi on saunia e le atua, le isi no foanga e tua atu le oti. Ina ia e o le tino i uvale, ai saunia ai e le atua, lona tino wha ma maluina, lea e wha matala lava e le apostolo Paulo. Le tātou ia o le oti, o le awala lea tasi na saunia e Tamā whaalang. Tātou te toe fōi atu ai i a te ia. Po le ala tātou tautua, ma le ala tātou ngā luenga sāwhai. Iai la ngona le nei afiafi. O le a inga lini, e tau tupu,
i le afioanga o Tuiavii. O whaatumutumunga o le afioanga. Sa o maua se whaamatalanga nei i Tamā o sina o le mātou ekalesia. O le whiunga ia Tuiavii Soolefai. O se tangata e teu. Tu mamā. O te liwa aia i toina. A ua lava lau whaalonga. E ata ngia mai ei ni ona winga whaake riso. O ke riso e tu mamā. E teu. E fia nofo le mea mamā. No utoi maua le isi whaamatalanga. Sa iai le aso sa na asiasi eitu ia vii i le mātou e kalesia. Ai le lotu ia mātou. Sa vea matangata e nofo i le nufoa le kalesia le ne. Mo mātou whaitaulanga ma lo lotu whaatas. E le whailonga e kalesia. E le whailonga e kalesia. No toi maua le si whaamatalanga. O se tō whae mapua i a inga. O sona fina ngalo na tua iai le a inga. O le nuu ma le kalesia. Awa lava alo na suafa Tuiavii e whaamatala mai ai atea. O ia o se Iosua na fili whaatasi ma le atua. E a vea le atua le Tamā e whaavau maona atua. E a vea ke riso maana tongiola. Matalia lona wala aunga o se matai sao. E ala mai ai le fina ngalo le atua e tono lona ainga. Ia, e le selu atu. O anga luenga ia ma le toi pō muli o le Tamā le afionga ia Tuiavii. I lunga le funga e le eli. Wa au whaftai atu wa ngā luenga le lei lona ainga. O lona nu. O te whaftai atu i le whaava noa o lona whiwhilinga ma lona nganga loto fua te ifu. Mātou te lo lotu e se aso se tasi pe lua. Pe a fio mai nini tatunu. E whaalongo ma wawa ai whaatulangana o le kalesia i spiso lau po ai o aso sangatai. Ia iai le whaamawhanawhananga le Tamā whalelangi pa i o ainga. O wō mai mae o le au whainga luenga te tofi a le atua. O tātou mafuta i nei afiasi. Aua tātou te tangi. O saunia le atua le awala lava le tasi tātou toe whailoa e ma Tuiavii. E le eifo i seisi aso o saunia le atua. Mo tangata uma e oi le awala ma tātou uma. Tātou toe te tū mai ai. Ma tātou toe maua le awa noa. E whitai iai mo le tātou ali i whaola i Jesu Kiriso. Ma o te alofa i lo tātou ainga. E iai whaamnianga. Toi sauninga o le Tamā. Ma lana fionga fo i a Tuiavii. Ia tāwhi malana na whainga malanga. Ia utu loi mata o le whaanoa noa. Ma ia maua se whinga ngalo wha le atua yaso wha pēnei. A o tātou iei whaanoa noanga. Ona o le wala aupa ia le atua. Ia i le awhionga i le sao. Mātou te whaia le nei mawhawhaunga wha le anganga. Ma le anganga o le loto maua lalo. I le suafo Jesu Kiriso. Amen. O le a mātou pepese ni a mātou pese. E pule mātou pe fia. Ia ona tātou wha mā vai ele ni e fiafi. Ma le anganga wha aloara. Haftai.
o lea ua kaku o ai i vai ma e fiafi. Nga o kia marwhakakai. O le pāmui o e tepi. Paku lama mai a o pese. Tāwi, te o kuri si paine ko saunga mea. Pākata mai. E nei pāmalu ufu pa i o le karesia. Ya, marwhako o kan mau mai ko. Ma nia o whania ni. Paku whonga ni ai. Wao ngā pese pesenga wā. Ki o whonga pā te o le karesia. O whaine mo na o mai. O i ai. Wa mahi e ko. E au ko i sa. Sa whakon maru ko i a karesia. Karesia. Koe kasi asa o pese. Wainga o kakulofia. Ya o kulai mai ngana ki mu whaaro alo e pa teo ke le papu papu. Tule hao e. O mori le ngana whaakai e fora sa fora inga e. Iu, rea la whai ua kule mako. Pai ngā lopu nge fiafi e. Alo le o kui mo nge fiafi ma wha moi moi. Ya, whaakai. Ya e la mona o tau i ki mana o whiu. Ma pese e lau e pese ni sau e mai. Ai, tō kua pese ni mata o pai mato. Ai ai le mona o whakoi la mata o whakoi mo jese. Le alanga le pese muni. Ia ona tātou wha ma vai aile. Ia o le matuanu me la tasi ale pese lea lau sunga le whawhiangainga. Ona tapu nia lea e lo soani nei whai ngā lotu. I se te talo manuia tele le nei a fiafi. Yeah.
Lo mātou tamā e ngā. O mātou ngori ne ngā whāwhitai lau whi. O e tō manu ne a whia. Whāwhitai tere le mātou tamā. No lau pule whasoa ia i mātou lau whana. O mātou wanwanaia ne a whiafi e ka le sia te tasi. Ai ne ngā te lia tōnu manu. No lau wara au pa ia. Me tū maro o kore. Le whiona ia Tuiavii o le sao le mātou mu. Po aina. Whawhitai le mātou tamā wai wala aua le tō tasi. Ai tu ua le tō te. Tupu matamari le loa loa le aina. Ai le ngā te leo tōnu mātou. Whawhitai tere le mātou. Ia he whamanuia le pai o aina. Ia he whamanuia i tōnu na mātou mu, na mātou tamā. E ka le sia te tasi. Ia i ailo wanga lei au whainga renga tofia le tua. O tupu puina lau a whio le latu ko wha. Au wala au whiau marana. Mātou te talo lau a whio ia iu nea nei pō. Mātou au ria le tai au pō. Ia tū mau pēha lau wanga lei maro. O le mātou te talo le mātou te mai e se mātou sema se mātou e tōnu. Ia e wha mā ngalo mātou lau whanau. E suafo Jesu Christ. Amen. Tamā,
tu wa mata i le swafa o le atua le Tamā, le alo, ma le lang paia. Lo wanga ngai, se a e le mea ua e wha noa noa ai. Watu vale foi oe to tonu ia te au i se a. Ia e wha moe moe i le atua. A wau te toe vivi ia te ia. O lo wha aola tanga ia, ma lo atua. Amen. Whana ai lau whanau whātua. Mātou te tālo le atua wha mole mole a whio mai a moi mātou. I o mātou whaia le nei tāpua inga ma le nei sauni. I le anganga atoa ma le wha maoni lava. Ke riso whaola ua mātou te tālo atua ai. Amen. Whaafonga le nei malu i vi inga o le atua a mai at pese lea ia ona whai leo tātu tānu. Oh
lava le tala le lei, i le nei tu la o le afi afi. A wao le leo le alofa ua ta lili mai nei mo i mātou. A wao mātou i ai, le wha moe moe o le nei tu la, e ala i pespesenga wha malo si au. E pua ina mai ai, le sau o le ola mo lau whanau. Ina ua mātou mauti noa, ua maea ona e langa ina ti ngā o le oti mo i mātou. Ma ua avea ai le oti, ma ala o le manu malo i le malo oe lo mātou tua. Ua mātou mo moli ai le anganga o le whawhetai tele. A wā ua mauti noa i o mātou loto. E te le tu una lava i mātou e peo tangata ua mātou oti. A ua sili lava ono tātou vāvala lata e ala le mana o le anganga pa ia. E au maia le loto tele, e au maia le mawhana whana, e whesoa soani mō lau whanau taimi o maftianga. Whawhetai tele le tua, ua tau manuia whamoe moenga a mata o le whamoe moe o le mātou Tamā nei. E leo so mātou malosi, e leo so mātou poto, a o loa lofa, ua a pele pelea ai le soifua mo mātou whamoe moenga. Whawhetai tele le tua, ua e whaailoa mo i mātou, e le ai lava se me whaingatā i a te oe. Pea o mātou taritonu ma whaatua tua atu i a te oe lo mātou tua. Ia te oe le vi inga, ia whaamanuina lo suafa. I mea lelei ma mea māta ngofia ua e tapena ma saunia mo lau whanau. Ua mātou te talo, whaamole mole ia e whaamangalo i mātou. Lea ia se tasi o mātou e ato toa i lau sila whanga mamanu. E o fo isi o mātou Tamā nei o mātou te iloa. E anga sala ma se se i o luma. O i mātou o lau e kālesia mo lo watu nuu malela lolangi atoa. Awa le Tamā e wha mole mole, ia e wha ngalo i mātou e ala i le toto Jesu Keriso lo mātou li i ma lo mātou whaola. Ia alofa mai oe lo mātou tua. Wha moe moenga o lo taulanga pese o le nei afi afi. Pe soa soani mai oe lo mātou Tamā. Tupu ai se wha moe moe fou. La unga i o mātou loto mo mātou anganga. Wha ai loa pea tū manu malo. Lesu wafa oe Jesu Keriso i o mātou loto. Wha mawhana whana i a inga loto wha vau vau. Wha mawhana whana i a inga o lo tangi mai ala. O tina ma whanau o le mawhai on au waile nei wha moe moe. Ia iailo wanga le lei wha mole mole. Ia malutia i mātou umai le paolo o a alofa. Wha ai loa pea ala o le wha tua i le soifua ma lo mātou ola. Ia o mātou whaia mea uma. Ia vi ia ai lo suafa e wha vavau. Le nā lo mātou te talo e ala atu ia ke riso Jesu lo mātou lii ma lo mātou whaola. Amene. Amene. I tātou pese se whā, ia ona whaitau leo tātou tuspa ia, whaitātou launga. Thank you.
Lea o whaitawina nisi o awhionga mai le tātou tua. Lea maua mai lea ke nese 5 Ia o te whaitawina, whai upu. 2 ma le whā, ia se ia whā le soni. Whā pēra na whaitawina. Ona whai atu lea o Iosefa i ona uso. O au nei o le a uoti. A o le atua. E asi mai lava o ia te outou. Ma ave ina ai outou ai le nuu nei, le nuu na tauto ai o ia Abrahamo. Ma Isaako, a toa mai a kopo. Ona whai atu ai leo Iosefa, ia tauto mai le whanaunga Israelu. Ua whape atu. E asi mai lava le atua ia te outou. Tau te avae fo i o wivi ai le mea nei. Ona oti leo Iosefa, ina ua atoa ona tausanga e se lau mar se fulu. Na atu walala ina fo i o ia i la atou. Ma tuu i le ato la au i aikpito. Whamanuia mai le atua ia na fionga ua whaitawina. Ia te ia pēa le vi inga e whaavavau lava. O se upu whaamawhana mo i tātou. E whaamawhana fo i a fiu. Wa o fiu lea lala mai. Lea maua mai i le tusi lava lea sa whaitawina. Se vaenga o le leina e 2 ma le 5. E whaapea no na whaitawina. Tau te a vae fo i o wivi ai le mea nei. Tau te a vae fo i o wivi ai le mea nei. O upu ia ua whai ma matua o le nei a fiafi. O upu o le mawaenga. O upu o le mawaenga nei le nuu o whaeaina. Ua mafua o na outa ua le nuu whaeaina. A wā o i ai kupito. Na whaeaina ai e le atua Iosefa. Na whaatamau a inga ina ai e le atua Iosefa. Ma nino le tala. Whai mai ua tuuina e wharao le pule na o le nofoa. E le o iai le pule. Pule i tangata. Pule i whanua. Pule ele. Le winga lea o lo manatu. Na whaea ina ai e lea tua. Peitai, a whaafofonga i upu lea ua saunoa i ai Iosefa, Israelu, i a oto a vae, ho wivi ai le mea nei. O lona winga, e lei a vea ai o nuu o whaea ina. E lei a vea le tamau a inga o ai kupito. E lei a vea le matautia o oa o ai kupito. Na ngalo ai a Iosefa lona whaasino manga. I o tu a vae o uivi ai le mene. A wao le talitonunga o Iosefa. O le mamalu o le whaasino manga. Na mafua ai o na mamalu inu ese. O mafua o na mamalu inu ese. O no le mamalu o le whaasino manga.
Ai o le ala lea. Io le ala le ngalo ai le tamaloa. A o woti sara elu. Io tu ave o ivi ai le mene. A o tato nunga fo io Israelu. So se tangata ua whaawina, so se tangata ua walawina le atua. Pe toe a o ivi. Pe na o ivi foi. E le mawhai o na ave ese ai le mamalu o le atua. Le nuu na fola ina e le atua. Wa o le talitonunga o Iosefa o ai kupito e le whai mo i lato. Toi fo'i ai le nuu na fola ina. Toi fo'i le nuu na whaasino ina. Ia io le ala leo le. O le nofo o Tuiavii i New Zealand. Le nuu na whaea ina ai e le atua. Le nuu na whatamau a inga ina ai e le atua. Au nofo i New Zealand te le toi fia o mai Samoa. Malulu, manai e sau tate pae. Ale so. Ele ngalo. Ele ngalo e atu ia vii lona whaasino manga. Wa le talito nunga o Tuiavii. O le mamalu o le whaasino manga na mafua ai o na mamalu inu ese. No ainga. Avea. Lo ainga avea u se i tanu au. Fale ulu ma pole a. Se i toi foi le mamalu. I le mamalu o le whaasino manga. O a mea le whaasino manga. Nei ai le ainga. Lai ai le nuu. Lai ai tangata. Lai ai whanua. Lai ai o nafa. Ma le mea mudi ha. Lai ai au whai au. Lai ai au whai au. Ina ne avea le whaea ina. E ngalo ai le whaasino manga. Tātou wola i le lalolangi le nei. O le lalolangi i whaea ina ai tātou e le atua. E nā whio mai ke riso. Whio mai ke riso. E whaailoa mai a te oe, whaailoa mai a te au. O le lalolangi o whaea ina. A o le langi, o le nuu whaasino ina. Mo oe maau le tangata whatuatua. O piula ilunga, o le whaasino manga mo oe mai tātou uma. Amen.
le tua le Tamā, le alo ma le angang pa ia, ma futaina i mātou nei se o le whaavavau lava. Amen. Amen. Le malona si mua ia ioga, ma whane ne ia ioga. O langi sisili, ma langi ni bilo tau lia e ma ia, tu lona ia. Fiu, o langi e te tau silanga, e te o silanga. O le fiafi le mea, o le o popo le puta whanua, o le fiona ia tu, e le pāna manasa. Le ala leo tau le fiafi le mea, o tātou fisi whai. Ona, tamala ia le tu e tamale. E mātou la mori, mātou hui ala mātou, ano whātu. Le ma le whātu ngasi, le la whātu. Le mātou tātou nunga le alofa o whai pese, mātua ia le tāna wena mare o whai pese, whatawa. Le amo mori atu. Kasi le afi tāla. Ea, angare le atua. Toe sa uninga o le Tamā. Ea, o le atua tai. So i fua mo tātou wola mau le aso fau, ia o na whai lea, na whako e mo le aso o tātou. Mai o na toi sa uninga, ia manute le ina le nipa e mai fias, ma whai o toi mo sa mātou whakatalana o lo lafo lea. Ia o ma mātou whako e wena tua le nipa e mai fias, whakai. Ola, a roka whakai, a roka talai le nipa e mai fias. Lava o oka kai, o tau Kāna wena, e ngaka i leo, o e kosi kāna wena, o kua, o maru, kāna wena, ni mai mara tia. Mori aku ia ngana o whāra kai kiri, e se senga. Kāna wena, ni mai mara tia. Ia, wana tunga e mātu whangarolo. Nā ua māku o whing sa ua iai, kāku ka māpai ki au, ni sunga i ala. Maina, ia, ele koe pa, tiki lama sa māku leo. O le whāro alo mea e ala e whaikeu, ia, le o le langi. Ia le koe mea o a winga e, o pa, ia o ngatu lama e a kuti, pa ia mea e, pa ia ka mahau, maru, aina sa kuti, leo e mahau e ai. Ala māku whakalanga ni e mai mo le asiafu. O le au kāku pangai aku ni fudia, o le whakari pai ai, kāku ka whakanga, ia pai ai manisia kāku uku, ia e si whakuma wai a kāku, o kalame ne mai mara fia, o le mako kalare o le ngānu whāruano, sola o pai lalo o kāku mori o pai ai. Kāka rega ia te mako kalare o le ngānu whāruano ke. Ano whakai kāri ai o ngānu whāruano ne mai mara fia, whakai. Suka ko pese ko ka ko ia ki ve ave ai ka lo mai ai sa i ko pese ko ka ko ki ve ko ia i uma ka ka ko pese suima ia ko pese ia ave pese ma pese so ma so pa
whawhio mai e o mātou loto nei. A o mātou tamu whai atu le atua, le toi whai unga o mātou pespisenga. I toi sauninga o mātou Tamā i a Tuiavii. Mātou te talo lo wanganga, wha mawhana whana. Lo wanganga wha malo si au. Lo wanganga o file mu. Mātou te whaia ele nei tapo inga i le moni ma le atoa. Amen. Pese o saunia i le ufui pese.
mātou te tāma. O mātou toi awhi atu le nei tū lao le awhiawhi e mātou te moli maupea. E le lei e le lava oe le atua o le Tamā. E le lei i taimi e ti ngā ai le tangata whātuatua. E whaawauina pēa lo le lei ma lo mātango fie. Mo le taunu unga o lo mātou wola. O le ala leo o toi o mai lo nuu mātou te toi whaapai atu. Le anganga o le whaafetai tele le atua e uia i na lutia i puava. Aua talitonu ma i oe le atua e ua whaifanga lele ma a fuanga o se tai au fau. Lo mātou talitonunga lo mātou tai au fau lea. Tai au e a fua i a te oe po foe se ai o mātou ti ngā. Whanau na unga ana o mātou loto. Ina ia mapu o mātou tangata i le file mu moni e wha vae i lo walofa. Wha whetai le atua. Wha wauina o nei a wanoa. Le ngata o a wanoa e sea na mātou maua. A ua whai mani a wanoa le lei, mātou te wha soa malata lata ai na i o mātou uso o a inga whanoa noa. Ai mai se lau e kalisia. Ina ia mawhai o na mātou tutu whātasi, ma whi oe ai, e tau amo mātou ti ngā. Whaftaile antua, wa tele awa o ngā le tuspa ia mo i mātou i le aso. Pese pesenga o upu whamawhana, ai le ngata i lea o mōli mau. Mōli mau i le soifuanga lue o mātou Tamā nei. Moli mau i ana mea na whai. Moli mau i lona ola ngalue. Le toe ina sasa ili ai i ate oe. Le toe ina sasa ili malu i ate oe. A wā manuia o siana whanau. Lona ainga e maise lona nu. Whaftai tele le atua. Wā mātou taritonu ana lese anō oe. E whai fua le wha moe o Tuiavii. Lona winga e mata fua i mātou o ona ainga malana whanau. Ai whaafitai le atua. I lona ola o si taulanga. A lea ua mātou mori mawai. Ua o mai ainga. Whaalongo mai ainga. Mata mai o mātou tau ainga. E uia na le maua le nei a manoa. Ai whaafitai le atua. A wai lotoi ai le alofa malou. Wanga le lei. Whawhetai tele le atua, le sao, o le whanau, le sao, o le to'olua, i a Catherine, sao a inga. Sa wha mau popoa le anganga o le mātou Tamā. A wā sa whai malu i tau li soifua mo le mātou wala. Whawhetai le atua, a lele ua sila mi o, tia vea, ua sa seu sila i a lau o wauna, sa seua i whalimua. Ai anei, lele ua mātou seu i whalewai, ona o manuia le atua, tala anga mātango fie o lau o wauna. Whawhetai tele le atua, ua mātou moni mau. E a fua mai ante oe, loa nganga sa tuk mumusu. A lea ua toi whai alfi flinga. E foi ai tia vea, toi foi le mea na mata mai ai. Toi foi le mea na mata ai le mata ngofi o manuia. E a fua mai a toi. Pa mangalo ni se matou te moli mau fantasi. Le aiso matou ato toa. Matou te moli mau fantasi i aise se o lo matou Tamā. E i aise se o lo matou uso. Se foi matou ona inga ma le whanau. Pea whai e lei, ma whai o na whawhealo whanina o mātou amionga, mani a mātou upu, pea whai na pesese ai ni o mātou longona, o na o mātou amanatu le atua. Ai whawhetai le atua. Ia, mātou taritonu. Le tongi o lawa o mansaunia o ele ke riso manu malo,
saunia le tongiola e whaavavau mo lau au auna. Ai mai se o se ala fofou mo lau whanau. Ia, tō mai a lau pule. Tō e aso le nei nei mō moa. O lea mātou whato whā. Lea mātou langi ai se pese. A o se anganga o le whaafitai. A o anga atu lo mātou tamā. E wheilo ai a te oe lona no whaanga mau i le langi. La mātou te talo aua nei tu la whaina lo mātou tamā. Anga le lei fo i le atua. Ia tōle matu pala pala o tia vea. E ala i lau file mu. Ia maua ai se whesota inga maua le anganga le whewhamangalo ai. Mātou te ulima whatasias. Sei whausia lau i kalisia. Whausia ai manonofo whealo whani tia vea. Anga le lei le atua. I le toe pō lo mātou tamā. Ia ta o tolo na tino i tia vea. Awa mātou talitono o lona anganga o loo maua i o ao. Whai ma poutu o lau whiau ma lau ngā ruenga i le langi. Ai la mātou patipatia o na whaiva. Pe ao na mātou talitono le atua. Ia watu ina atu i o ao. La mātou whato whā. La mātou mōri mau. Ia e whaapaleina lau o auna. Ia mātou no nofo foi matapua ia. E le ngalo lea au auna. A tonu e ngalo lona swafa, lona ingoa. A o mea umana sa vali ai. O a fuanga o manuia. E le uma. Mātou te talo lea tua le ngā luenga. Wha missionary le nei pō. Ia ngoto ifo i o mātou loto. Ia whai o se la mepa e mumu pēr le atua i o mātou whatu. Ina ia ma whai o na mātou whe moli mawai e le lei pēr o e tamā. Mātou te talo lea e inisi o mātou manaonga. Ia nisi o mātou tau a ingo o le mawhai, mo moli i ai, mo moli e le savili o mātou mōonga o le file mu. E inisi o le mawhai, o le sa o loto foi o na o le awai. Ia file mu mea uma i ate oe. Ona o lo lava suwafa Yesu. Amen. Lo mātou tamā o i le langi. Ia lo suwafa. Mai lo mālo. Whai. Ben whai le langi. E fōi mai. Oso nei a mātou mea ai tau neas. Ngalo ia te mātou sa. Ia mātou whamanga. Wangaleang mai a te mātou. A fōi te ine mātou i whaakasau. E la mea i mātou ai lea. Wai o le malo ma le manu. So ma le inga i whaakasau. O la whaitawina se whai upu lea. Lima ina i tātou. Mai le whenga inga tuai. E whaapelo na whaitawina. Ua nofo toa tasi le ai sa tumu i tangata. Ua se whawhine ua oti lana tane le sa mamalu inu. O le sao tamai tai inu. Ua whai o ia ma le ua watu taulanga. Whamanuia le whaitawina o le afiong pa ia le antua. O susumaina i tātou pesi. Ia o na whahi ulea. Ma lau whaaloalo.
Uia na o whaitawina. E tau whaamatala ai le tatalo po le pese i le o ngā totonu o ti ngā mawhaingatā o le ola o le tangata. Whai mai le Eremia i lana a wenga e ua nofo to atasi le a ai sa tumu i tangata ua se whawhine ua oti lana tane lea sa mamalu inu o le sao tamaitai. Lau whao ngai e le mia le ata o le whaatusa o sa whawhine ua oti le tane. Ma o le whawhine le ua oti lana tane. Ua le ai sona mamalu. Umalo na wha moe moe. Ona o fōringa mai le wha Israelu. O le avesea o le tane ma le maftanga wha le ungali. O le avesea fo le o le mamalu. Ai mai se le maftanga ola i le vā wha le ungali. O le anganga po le wha moe moe. O le wha ngaina o le pese lea. Se mai le anganga o tia. I taimi o ti ngā. Mai fōringa mai ai. Fōringa mai ua whaia ina le tangata whatua tua. Ua whaia ina le atua. Te lei o ti ngā. Tua i ngā ti ngā. E a ati. E ngoto i le loto. Ti ngā le mawhauwhau, le tino atoa, ua oia aisea. Le anga o maftanga. Peitai. O nā ti ngā o le whina ngalo le atua, e ta tau ana toi a fua so tātai ao. Ma tā sāwa vali i luma. La i luma. Whai so tātai au fōu. Sa ili le tau wha i le atua. E ili si le upu wha Britannia le I just want to read it out. A life led by God is a legacy obtained by the life worth living. A wha sa moina e le mawhai o na ngata lau wha moe moe. E le mawhai foi le tuinga mau o na ngata lau ta wha moe moe. Ma le ola o le tala whasol pito. Ai sea. La ngai a fua mai i le atua. O le mele lenta mwhai il perfeta tawala au. Lo unu ue. Toi foi a i le atua. A tonu foi o se fe au foi lea. Mo tātou. As I pray tonight, that means legacy carries on all the way through, referring to the family testimonies, people, the village, the kids, the grandkids. They are all outspoken about the legacy of this man. He is a loving father. He loves anybody and everybody. I say, le ango le lupe sa fa le lele. Le lupe sa il mafua. Ai le musumusunga le ama le tumumuso le anganga. Tuiavii ke koe foia. You go back to where it all started from. O whea ngā makamaiai o manguia Tuiavii. O le ala lea, e lele ale ko oa, ai koe fia maaua i onga ele ele. I kia vea ngei. E se mi mikor ko inga lelo, ia kia vea. A kongo longa wha moe moe ngā lea.
Wa lele ko inga. Ko inga nga seu ai whale mua. Longa wha moe. A ngase a oi o nga koe kaimi. E koe fo'i ai sionga ngu. Le ngu e pele. E le whapela. Mai vai kalaanga. Kaimi a nga maua ele lupe whailo. Whailo e kuia vile le kupe mua. Ma le lupe mua a warka po inga longa ngu o kia vea. A le wa e seu kia vea il fale vai. Wa e seu il fale vai. Wa e maka. Kasi le ko inga e almimika. Maukur whangau, maukur e ainga. A aku le kalisia ea. E so kanga longa sio manga le langi. E leo se whailo la le lupe mua. O ngar vai wha tangata po le vai o ngoro ia o le kupu. Le ai. Ai whailo le lupe mua. O ngorong karikongunga i le akua. Mal me whangai whapenga i salaelu. E ngai Israelu e koe fo e hanu whapea Israelu ai whai mai arka ko ngoma whai Israelu e i loa ele Israelu e a lofa amaku maule a lofa o le aku ai sea le anga o le aku ai e iai i mea iai tangata iai whala potputonga iai le kalesia kia vea Kia ofa mai su. Aua le atua tu vale o tu loto. Tele mea no pai o tau. Ile me oto lo Tamā ana le ai. Ua lewa na o walu se mea saungi. Lewa na saungi Tuiavii. A ese fo le koa. Aisha. Le angolong kalaanga. Kala whaasoro piko longa likasi. Se a mai le likasi e ko i kia bea. Inga ia pasi aku ka ngaka ma kilo o Tuiavii. Le koe inga nga wha, wow. Ngā mai, ngā alu le kasiva, o ngā sifuru ko kilo ka koe le whiola. Ia o kaiminga, e leo whaingo fie New Zealand. Ai au whalongo longo. E iei o ngā sao I ko kongo le malo. E iei o ngā sao le kalesia, wa kele kalesia, wa ai piropilo ai mwhakuku le kalesia. Ma foi sea. Kala abe, kala lelei. O lankau ki ngonga I lunga o le akua. Kia vea, le koe inga lele senga seu. I whale mua. A wā oe. A wā oe. Lea lau wa kākou. Seu I whale vai. Wa lau sa o ngā whaiwa. Koe inga lo whawai lengo. Kele o mole mau. He's a loving father. He's a loving husband to Catherine and the kids. Mea ia. O pine wha mauia, le kiola. Kau ke vai ai, il soisfua, I ko kongo longa inga. O ngā kau ainga, o ngā kau songa, o ngā siblings, o ngā kids and grandkids. Yeah. Le lei. Mea ngā lea wa alu mi mita ai Tuiavii. Alu e kali le wala au o lon matai, kali le wala au o lon kamā, au na le lei. Fio mai a. Kia vea? Kali lea. Kia ohe mai a, ki mo keu, o kaure kaua le lei. Wa I ui a kiau le kausia.
kausingonga. I hold faith. Kalifunga mo. Keep on holding that faith. Lo malusi anga nga e kili vai ai. Ke le koe vai. Po le ane le vai kau o le soifuanga. Ki le koe vai. Ai ke anu o se koa. Ke alu e ke saili mafua. E ke alu e ke saili ai. E ke alu e ke saili malo. Moe, lo ainga, lo nguu, male kalesia. O la tala, ia. O maave kalaanga. Na ngaia i o kalaanga o stoina. Ia fai mala mepa e mo pea. Inga ia ngei kalangoa i kai ao, koe kalangoa i kai ao. Umalesi kupulanga kalangoa i ngei kalangoa i kai ao. Aua ngei muka, aua ngei ngaro. Ko kei lone mea lei o ngā ngalo mea. Ua moe i ingi le whakua kua e pongi sā le whakua kua. Ai, whameisu, ia, o a o le toi tū, maleola. Lona winga, kako kalaave, wa whai esu ma talaave. Whai esu ma talaanga. Whai esu ma mori mau. Mo ngei mā kai ao. Ia manguia lau malanga Tuiavii. Kako koe whei loai. Pule oe, pule le kua. Ia iai le anga le lei, manguia lau malanga. O le a mākou whakakat kemu. Le anganga mā losi ai lau whanau. Le anganga e mā losi le kalesia. Le anganga e kupu ai le mā losi ve napa whe alwhani. Ia le ainga. Ia. O le whi au fu nā mō tātou. Ia mō peise la me palo whatutua. Inga ia whai ma whatutua ola. Inga ia ma whai o nāti na e ai tātou. E whai ma sila ma vi inga o le atua. Ai aua lava nei ati tātou. Toi wha au mai nā i pese ia. Ia ona whai ua i lo leo tātou sauninga. Whaftai.
Nei se o le whawavau lava. Amen. Kung leo mapu sa mura sa kutay na kay makapala sa siyo yaw mau wan fa kalagay no tuiavii na ko fa forma ya nese forma la vetesha na no fa ku le lani ko mai fa mo na ko fuasi mau masiangai Neo umonga mumuriaki le laula au na me pese pro la volea que en firma per ahí ne ora che usi le muria tua ne afrika la anga le mai le so sono na nana kai no manolo murilo so forma lo la ko kai lo le kamala ya ka ko mo lo file mo ya foi le dinga ya que ya cara de malfaluado. Ai loa o pea mo mo. Ngủ đi rồi đâu, cái pha ca đâu phải cái con người